Wa bẹghe ne ẹghẹ khare. Ọna owa rhiogbe ọghe Spencer Radio, mẹ ne ọ khian ni iyẹn na ẹmwẹ ma ne ovbi Igiebọ. Iyẹn ne ọ rre obọ vbe na khare wẹẹ, ẹvbo ne iwinna Zeki, arriọba wẹ iran ha iran igho nẹ o, ne a tie pension, ne iran khian ako ọghe da dọghẹ ne iran na rhie igho iran ne iran ya rhie ẹre. Iyẹn ọvbehe ne ọ vbe rre vbe na ni ma mwẹ obọ khare wẹẹ, iran ni la otọ vbe Morocco wẹ iran rrie ẹvbo ebo, wẹ ọkpa ne iran, eni bun wu odẹ. Very soon, I am going to be the richest landlord in this street. Osanobua, gie ẹki ọghe ẹdẹ nẹ na vbe ma o. Areva o. Ya de mi. Wa de mi. Ẹ pure water. Unu. Ọkpa. Ba nọ wa ka vbọ ko. A ye ghẹ rọ. Ya, e pure water 20 naira nọ, I wẹ ne I mu nuẹn vbe 10 naira. Yes. Then, ọ sẹ ẹghẹ ni, ne imẹ ne ọ wẹ irẹn gun kpowọ. Every month, a ka ya mu ekẹn yọ, a ye grade and line. Mẹ nọ retirement. Attention! The man that fought the military war. Ah, Baba, what? Oye, oh, I know. A federal government bere onye ọmọ ya wẹ do as soon as possible. Ah, Osa wẹ sẹ o. Osa! Attention! Hey! Open your legs. Take it back. Fear me. That's good. No sweating. Do you know your father is now the richest landlord in this street? My pension money, high money. Hey! You want to join the queue? Yes, sir. Go on. You want to join? Yes, sir. It's 10,000 naira each. Go on. When I say uzo, uzo, wait, wait. Eyimba, eyim, eyimba, eyim, eyimba, eyim. Attention! Round one. Take it back! Count it! Correct. If you see money, ya wẹ uzọgbu uzọgbu wẹ uyi wa gbẹ si ya nọ. Eyimba, eyim, eyimba, eyim. Wẹ, wẹ, eyimba, eyim. Are you ready? Yes, sir. Are you ready? Yes, sir. Attention! Uzọgbu uzọgbu. Eyimba, eyim. Follow me. Eyimba, eyim. Uzọgbu uzọgbu. Eyimba, eyim. Uzọgbu. Eyimba, eyim. Uzọgbu. Eyimba, eyim. Zọgbu zọgbu. Eyimba, eyim. Lawani. Eyimba, eyim. Ọfun egbe. Eyimba, eyim. Uzọgbu. Eyimba, eyim. Zọgbu zọgbu. Eyimba, eyim. Attention! Satwa. My lord. Tell me congratulations, my darling. Do that. Congratulations. Oh, my dear, that's good. No, no, so no. A federal government pay me one year, amen. From the beginning to the end. Hey! Eh? Yes. I'm not the richest landlord in the street. Eh? Ni mẹ dẹ ra wọn pa, no, we are good for now. I am graded. It's going to be every month. Do you know what? One year, emwi eva, eyan wa dẹlẹ that town. You know what? Ya we wa dẹlẹ ba emwi. Everything in your life is going to be double, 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 double. Erriọ nọ. E double, double na, ya ye nu, ado ya ri ko ba. Ah, no, no, no. Ẹ jẹ́ àfihàn àfihàn ni. You know your man, wife now. Dimitri war to a standstill. Uzọkpu, Uzọkpu! Ehin ba ehin. Uzọkpu! Ehin ba ehin. Sileko! Ehin ba ehin. Wire road! Ehin ba ehin. Ibiwe! Ehin ba ehin. Amẹlẹko, Uzọkpu, Uzọkpu! Ehin ba. Uzọkpu, Uzọkpu! Ehin ba ehin. Sileko! Ehin ba ehin. Ibiwe! Ehin ba ehin. Ẹkẹwọ! Ehin ba ehin. Uzọkpu! Lao, ọkhuẹkhuẹ ne u gbe na, ẹko gbe wẹn ghẹ ogboloko mwẹ wẹn vbe nẹ, imẹ fo mwẹ ya. Don't worry, don't worry, don't worry. Money talks. Igho igba kpọnọ nia. Follow your money, I will give you 10,000. Mama, Daddy, wẹ sẹ? Yeah. Uzọkpu, Uzọkpu! Ehin ba ehin. Ẹkẹwọ! Ehin ba ehin. Ibiwe! Ehin ba ehin. Uzọkpu! Ehin ba ehin. Uzọkpu! Ehin ba ehin. Ibiwe! Ehin ba ehin. Uzọkpu! Daddy, must stay, sir. Ekele mẹ 20, kọ ni kpa rẹ. Will you keep your shop? Sorry, sir. Cut it for me now. Get it. Uzọkpu, Uzọkpu! Ehin ba ehin. Uzọkpu! Ehin ba ehin. Ibiwe! Ehin ba ehin. Wire road! Ehin ba ehin. Uzọkpu! Ehin ba ehin. Uzọkpu! Ehin ba ehin. Uzọkpu! Ehin ba ehin. Mummy, bọ wa? Bọ khian? Mummy, ọ ni khin? E customer nọ, ọ de pure water na wẹ iran ẹwẹ evba ni sin. Ọ ke vba rre evba. E customer. Mummy, ka tama wẹ. E customer nọ, ọ de pure water na wẹ iran khian ẹwẹ evba. Eh? Ghẹ kpọnọ mu na, ma inu wẹ. Te te iran khuẹ deba o. To ji nọ, u ma rẹn. Emwi kherhe kherhe, ọ si ọmwa la gha mu mi. Bros. Bros. Ne u ya de pure water si, u ke vba rre emwa na. Eh? Wa ke de ne egbe na wọ wẹ. Kpẹgbẹ, kpẹgbẹ ya khie store. Izozo. Mọ gie wọ. Izozo, Izozo, ẹi ma ne ovbi ọmwa o. Osanobua vbe rhie afiangbe ne ọkpọkpa vbe ba afiangbe ne ima mwẹ vbe owa na. Agbọn Osanobua. Ọmọ ghi a rrie ebo na, ọ la owa nẹ. A vbe rhie ba pension, pension mwẹ, a wẹ na ha ya fẹfẹfẹ. Mẹ, emwi na họ ye ni khin. Ọmwa ne ọ rẹn wẹ rẹn kakabọ ye Osa ye ẹsẹse, uwa, wẹ ne ọ lele uhunmwu ye evbare na. Eni Jesu, ma gia miẹn miẹn na lero, ma miẹn miẹn na lero. Eni Jesu, Baba ne Baba, Ọbo Ọbitọn, wẹ sẹ vbe ẹdẹ nẹ, evbare na ne u rhie igho ne erha mwẹ kevbe iye mwẹ ya lele ima. Okpia nọ okhuo ghi nọ, ne ọ wi igho ghi ma, ọ lele Isabel wa ẹghughe. Baba ne Baba, ma ma mwẹ okhuo ne ma vbe rhie ọkpọ na evbare sẹ, vbe mu evbare ye otọ, vbe rhie miẹn owo ne ọ kpọlọ yọ vbene I vbe miẹn ọna na. Avbe ọtẹn mwẹ ne kherhe ghe Juliet, ma vbe ya kọn vbe gha miẹn owo ọkpa. Baba ne Baba, wẹ sẹ, ọnii na bọlọ fua. Ne ukpogieva, Baba ne Baba, u ye ovbi iye mwẹ ọre ọ ru ebo vbe odọ nian, kemwi kemwi ya fẹ ne ọ rhirhi a ru, u gie ẹmwẹ ne a rrọọ ekhọe na ma, rhunmwuda wẹ mẹ ọ vbe ọmọ ọdẹ ne ọ vbe sẹ a ye owa nian. Baba ne Baba, a yẹrriẹ, a ru emwi kemwi, a fian igho, a do otọ, a bọ owa. A mu egusi ke ẹvbo ebo rre, a ghi rẹn ghi ku ọbun sẹ uwẹ, Baba. U gie ya fẹ a rre vbene imẹ vbe ne ọ ma o. Kemwi kemwi ya fẹ ne u ye ovbi iye mwẹ rhirhi a vbe ẹvbo ebo vbe odọ, u gie a sue ne imẹ yọ ne ọ ma. U gie ya fẹ a ye ne imẹ rre. Eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan. Eni Jesu Kristi ne ọ miẹn ọmwa fan. Amen. Larry. Sir. Erhunmwu wẹ wẹ nọ ni ban. Erhunmwu nọ. Ẹhẹn. Okpia nọ service ba rre mwẹ ọre wẹ na. Ma wẹ fo. Wa ho ya worry ne ọ rhirhi wẹ ne u mu a die owa. Rhunmwuda, eba rẹ ni, ẹ khian ya gbe ua. Mẹ. Yes, ọ ma na mwẹ wẹ. Mẹ a rre agbọn. As a retired military man that fought the civil war to a standstill, I wa rhan ua. Ọmọ ne imẹ suffer mu a rrie ẹvbo ebo. Ọ i gha rhie igho rre, u ya yẹrriẹ ya collect igho vbe ẹrriẹ, wẹ do a rhie mu obọ. A khian do otọ, u ya do. Ọ gha mu egusi rre, wẹ mu ẹwẹ dadẹ. Shut up your mouth and let me talk. Sorry, sir. Then a khian ya de emwi, a khian mu a travel, u yi. Ovbi mẹ ne ọ rre ẹvbo ebo, ne imẹ ru ya na ya mu a rrie ẹvbo ebo. Ibarẹ, iran ya gua. I will be the second military man ne ọ vbe si igbo vbe ẹwa Ẹdo mwa na, if you don't take your time. Ọ lare, ọ na miẹn iwinna egbe wa mu ẹre. Iwinna egbe ọ mu, iwinna ọmwa vbe ma mu. Ẹ do ya ẹkpotẹ kẹ na wọ ba fi ọba, evba na wọ ẹgbọn. Shut up! Sorry, sir. Tony, ọ wẹ vbe ọba na ye de ima yi. Ọ wẹ tua. Ọga rhie evbare. Nonsense. Tony, ọ ghẹ gbe. Brother! Je! Je, baba! Je! Je! Brother! Brother, Uchi. Ya mu ẹre. Bros. A i miẹn ghi vbe ya rre, ẹ i ma te aro ẹre I wa ya rre. Osa rẹn ọ ma sẹ. Osa rẹn ọ ma sẹ. Ọ ma sẹ. Mọsiẹ. Wẹ. Ma zin egbe. Brother! Are you? Iye ro wa. Iye brother. Wa te de? Iye te ade mi. Iye te. Je! Je! Once again, I say congratulations, my dear. What's up? Ma ye kue ma vbe yu ẹ. Erhunmwu ne I na nuẹn, kẹrẹkẹrẹ a diọ wẹ, wa gbẹn ebe ne school, u rhie ẹre. Ovbi mwẹ, u gbẹn ebe ne school nẹ, u rhie ẹre nẹ. Erhunmwu ne I ghi vbe na ba ẹre nian wẹ, ne usun iran miẹn igho ne ọ rrọọ. Yeah. Congratulations. Ovbi mwẹ, uwẹ vbene country na, e Nigeria ne ima ye na, uwẹ vbene ọ ye. Ẹ i te ọ ma yọ, ma yọ, te ọ rhia yọ, rhia yọ. It's one thing to go to school, it's another thing to work with your qualifications. Therefore, you must be up and doing. Emọ ne Osanobua viọ ye iyeke, do gu ima gba ore na. Myself and your mother, we are very close. She's a loving wife to me. I am a loving husband to her. So, erriọ ọkpa ne ima sẹ ni, you should emulate it. You have to join us to train the children. Yes, sir. All I want from you is good legacy. U gha ma rẹn ebe, ebe ni, ẹ i yan khian da ye. Ebe ni, ọ i san ẹdagbọn ne uwẹ rhie nian. Can you do that for me? Yeah, well, well. Congratulations. Yes, sir. Love you, my dear. Yes, sir. Come, my dear. Ẹ i ru soja hia, ọ wa mudia ivbi ẹre ne ọ ye school. Vbe ọ gha vbe tẹn mwẹ ne gie rrọọ, ya hia kodẹkodẹ. Nana vbe miẹn wẹ vbene I vbe graduate na, mẹ vbe graduate. Wa wẹ sẹ. Ma. Ẹ wa du ye mwẹ erha kevbe ẹmwẹ mwẹ. Emwi ọkpa ya wa rinmwian wẹ la o. Ẹgu mwẹ ọghe uye mwẹ etuẹn ne gie fia last. Zẹ vbene erha ka ta ẹse. Emwa ye school iran, ma sẹ ọre lọghọ ẹbọ, ne iran ye school iran last. Wẹ sẹ. My dear, once more, congratulations. I love you, man. Pardon, bọ yan ba. Wow. Iran pay my school fees. Stand well, my friend. Good. Erriọ vbe soja ya mudia. Uwẹ. Iran pay my school fees. Uyi ru. Arowa. Uyi ru wa. Arowa. Baba. Fún yàrá. Uyi. Ta. Emwi ne ima rẹn gba ta after we graduate. Baba, na wẹ ya gba ni mu na. School fees ọ gha vbe tama ni gege mu na pay. Uyi. Sir. U ma miẹn etuẹn vbe uwa vbe iran khian ke school dee? Yes or no? Yes, sir. Good. Why were you? Ovẹn na vbe yin ugbe na wẹ, ovẹn na ka vbe do na zẹgbe iran ladian. You see? That is to say, wẹ ebe ne u mu ke school dee is fake. Ma na ghọghọ ghọghọ wa do gu ima kporo, ima graduate nẹ. It's a fake paper. Baba, ẹ fake. Shut up your mouth. Deghẹ ẹ fake. Dede ebe ne u ma. After 6 months, u ya graduate. U i ro wa. Baba, ẹ fake. Ah, ivbe hia ni, I'm trying to. Only that your best is not good enough, my dear. Zero. After 6 months, u ye wa ni. Eh? Uyi. Do you know what? I gha ghe wẹ wẹ, wa ghe wa fi wẹ zẹ ovbi soja. As a military man, I fought civil war to stand still. I captured Igbidi, Inewi, Abagana, Usofia. As for me, I'm a dogged fighter. Extra military man. Vbene ima kpẹ sẹ owa, ma rẹn ọbia, uhunmwu ya gbe ivin. Ima rẹn. That is me for you, your father. Even my close friend, Ike, to owo, ima khian capture Uzegbe. They shot him, but I rescued him. That is me for you. Then ovbi mẹ, ma ma gba ni se, oye koko, oye fata, oye ya, oye ya. You forget about your children. After I step down for you, you know when you have to that not to pay your school fees. Why you give pay me, you not join me and your mother to take care of them. You abandon them. Then after all these years, you want to disgrace me? Eh? Baba, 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 mẹ ya ti wi vbene ti abẹ mẹ ya na kpa mẹ vbe yere ni, ẹ u vbe yan unu gbe na wo ni ka vbe ye ba nẹ. Mẹ i mwẹ ẹghẹ ne uwẹ na. Ọ ni wẹ dẹ ne ya wia. Ya ọ ma i rhan, ọ ma i lẹ fua. Ọ te lẹ mẹ na gbe gba. Get up. Huh? Get up! Who's it? What the Fanta? Uyi. Come back. Come back! Uyi. Move when I whistle soldier. Do that for me immediately. Uyi. Sir. Te I zẹ igho nuẹn ne u ya ye school, ne u do deba ima, mẹ yu ẹgba ọghe 20K. After 6 months ne u graduate, ẹ i gbinna ebo na wẹ ne a wa ba ni zẹ ni vbe struggle there as a retired military man. A rhe miẹn ghe te I khian ye ọkhọkhọ na wia, gie ẹre izẹ ne ke gbe ota nẹ. Mu izẹ ni nẹ. Yes, e Fanta ni, e tuẹ ikpu na. U rhie aga sota kẹ. Make sure no mistake. Ẹ gie ọkhọkhọ vbe do deba ẹre, ẹ vbe miẹn wẹ ọ ma rhie fo. You must make sure wẹ ọ rhie fo. Gie ẹko vọn. Do that for me. Shut up! Do it now. See, I can say, Yamagari. Ọgọ na ma balance ni, I'm right. I just say, you do it well. I showed you. Go. Sir, sir, sir. Ẹ wọ de. When you talk about, make sure ne ọ rhie fo. Oya, mu ukpu nọ, sa amẹ yọ. Sa amẹ ye ukpu nẹ ne u gie ya yọ. Do that now. Ọkhọkhọ na ghe side ne ọ na rhie ẹse. Do it. Ẹhẹn, good. Sa amẹ kẹ, sẹ mineral tuẹ yọ. Good. Uyi, make sure ne ọ rhie fo. Ẹ vbe gie ọkhọkhọ vbe disturb ẹre. Uyi, tuma owa. Smile. Still smile. Good. Wa ru uzọla eha nọkhua. Yes, come. Iran ni gha lẹta khian, ọ gha lẹta na sẹ mwa. Iran wẹ ọghe brother Uyi nọ. Iye. Electricity nọ wa nọ. Iran te wa employ ọkhan vbe nọ. Hey! Baba, vbọ hin, vbọ sunu? Te emwi sunu da brother Uyi a? Four bedroom flat, a jeep. Ẹyan te mu mẹ. Ọ gha miẹn 120,000 naira a month. Hey! 120,000 naira. Baba Uyi, 120,000. Ighẹ ẹkpo ọkpa na la egbe. Hey! Hey, ka bọ kẹ egbe, brother Uyi ghi rre around. Ọ rre ẹgbẹ Libya ne ẹgbẹ Morocco. Te Libya rrie owa. E baba vbe iye, ọmọ gha ye owa ebe fo nẹ, a ghi mudia nẹ, ne ọ ya miẹn iwinna. Ọmọ khẹke, ne a gha ta egiẹ, ne a gha sua ẹre, ena rhọkpa i ma o. Eku yin mwẹ na. Ebi biẹ ẹre nọ wa. Wa vbe ne guan rẹ, ọ ye otọ nẹ. Wa ya fian ma ye. Ya ti mẹ. You are very free to go and see her. O ma ti mẹ. Ma ti ya miẹn. Sokpan, emwi ni wa na, a do wa na sa ba. Wa ghẹ tẹ mwẹ ke mwẹ ne ọ ye, ne ọ ya fian ma ya fian. Wa ti gbe rre bibi ẹre ọ gbe ha. Wa wa sẹ wa tẹ ne ọ ye ya ye otọ. Ne ọ ya ghọghọ. Ẹ wa ta. Ni ya mi ya. Patience nọ rẹ wọn ni kún. Ọmọ rẹ, all right, good. So, no, where were you? Ọ ye si kherhe. Come. Come. Ẹ si. Uwu orhiọn ọkhan rẹn ne ọ gbe igho ne ọ ma gbe uhunmwu. Wa fe mẹ mu yi na. Ya ghi ọdafẹn gba, okhuo na ru ẹmwẹ sa yọ, ẹ u khin mẹ. Zẹ vbe ọdọ ne ọ rhie wẹ ye owa, I khian sẹtin sẹ ua yọ. Igho ke igho rhie gbe mwẹ mu egbe. Mọ, ẹ gia fian ma fian, ẹ worry, relax your mind. Ọna ọzọ, ọna miẹn igho lo yọ. Mẹmẹ, u understand. Ẹ kpakpọ igho nọ rrọọ. Ẹ ghi igho nọ rrọọ. De nọ khin, de ne ma understand, tama mwẹ. Emwi ne ọ sunu ẹre wẹ. De ne ọ sunu? Izozo, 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 ẹ i ma ne ovbi ọmwa o, izozo. Kọe. Wa vbe uwẹ? Erha mwẹ nọ. Ẹ na na, ighe gbọ ne egbe guọghọ mwẹ, ma ti ya gualọ iwinna. Ovẹn na vbe yun. Ne uwẹ a dee ma rrie evbare, na wẹ ne I gualọ evbare ladian, ne I zẹ evbare. Wa zẹ evbare ye owa, ma gbe kherhe, erha mwẹ wa rre. Ọ wẹ wẹ ya kua vbe Juliet ye school rre, mẹ a do rrie evbare vbe owa. Wa na wẹ ne I lele irẹn, mẹ i si ye oko wa na, wẹ wẹ ọkọ ne I ya wia, ne I mu zẹ, ne I mu nẹ ne ọ rriọ, ọkọ ma na rriọ fure ne irẹn kpa wa na rriọ. Ẹ mwẹ ra. Ma vbe ta. Vbene emwi ya kha ẹre vbe ima na ẹre na. Egbe kin dan dọghe. Ha? Deghẹ ghi ọlọghọmwa ne ọ la iran egbe. Ọmọ i graduate, ọ ma khẹke ne ọ mwẹ emwi. Ọ ma khẹke ne ọ mwẹ emwi. Ha? Ẹ mwẹ ra. Izozo, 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 ẹ i ma ne ovbi ọmwa o. Izozo, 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 ẹ i ma ne ovbi ọmwa o. Well, I'm not happy. The way you have me when I come out there, eh? You see, ẹghẹ mẹ ya si school, ẹghẹ ne I na winna yo. You guys thought, well, maybe I was mad or something. But now, I'm a big boy. Just take a look at you. Eke ne uwẹ ye emwi mwẹ kpa rrie ẹvbo ebo, ẹ u ye ye, u ma gberra evba. Eh? Ẹ na ku emwi na, I'm not happy. Eh? Brother, wa kha wẹ you are not happy. Uvie ogbe. Ẹvbo na, na frustrate mwẹ nẹ. Vbene mẹ guan na, ore ẹ i mẹ na ghọghọ. Owa, mẹ gha rrie owa. Ọ ye na soja na ma viọ esi na, a wẹ ne ọ rrie Sambisa Forest, ne ọ ya gu Boko Haram. Erha mẹ, imẹ dodge la owa before mẹ ke miẹn. Are you serious? Imẹ dodge la owa, ne ẹ miẹn mwẹ. Hey, owa o wẹ, u gha make it without you leaving this country. My brother, to me now. I'm telling you. Eh? Okay. Oh God. Europe, Europe. There's no place like Europe. Eh? Oh, okay, now you tell me the one of these politicians in Oremo na mi wẹ ẹ mwẹ ọtiẹn or ọmọ vbe Europe or America. Our election don yan vi ma yan you because they know where we don safe. Eh? My brother, you are just fooling yourself. Just take a look at you. Brother, tọghẹ ogun nọ rọ nọ. La di yo bọ mẹ. Na I ma ghi ọse ba. Na wo. Okay, now let me shock you. Eh? Two of my friends, they by three of my cousins, I walked by 3 weeks ago. They were like Morocco, as I'm talking with you right now, they are in Europe. How? Where, where? Hey, he made the connections now. Eh? Your own is just where I buy is in Morocco, ne? Then I'll pick it up from there. That's my job. Ẹ ma be time wẹ ma wulu ye gbo, iran wulu ye desert, iri ẹzẹ vbe egbe so vbọ. Eni ọ ni ma risk. My brother, say ni aye, eh? Say ni aye. Ọwẹ ẹgbo gha kan, ovbi okhuo la. U ma mwẹ mind wẹ ma cross, wẹ ba make a life. You understand? Hey, they know you dey risky sẹ, wẹ ẹvbo ne uwẹ ye na, every time wa ye iran feel a bomb, wa ya live in fear. But in Europe, it's not like that. Wa vbiẹ uyi already, agbe, you go to work. Wẹ ku eni na ti mẹ vbe Europe, eni ne imẹ ya rrie ofa. Mọ ẹ, okọ ma khian one of Schengen nation. Ọnọ no one, that's the title. Hey, emwa ne uwẹ a kpọnmwẹ Osanobua, uwẹ emọ sin nọ ye vbe dada. Ebo ne ọ winna nene, they are big boys, eh? Like I did, I was in last week here. The governor of Valencia and so women, man. I told them now, man, I can't see him now because I'm very busy. I'm a busy man. We as a company man, man, you're gonna be tired. I'm telling you, man. A big boy. Okay, well, what did where they are, what did go? Why? Sabo, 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 Osaro is a big boy in Spain, because when you get to Spain, my brother, man, the life is so simple. We make it own. Investment in mẹ wa, u bẹ wa bọ wa, I wa bọ wa na do well, maybe I will 1 year we bọ my ba bọ wa. Investment in me is in Europe and America. I'm a big boy. Me, I can Europe, ba, ya ri America, ya come, ya ri Australia. Ma, la, iye vbe taba, ẹ jọ nọ. Ọ Europe na, Europe na, la. Well, ọghọ ni, well, yeah, about you, but well, first you need to look for my 150,000, and then 150,000, I'm away from Kano to Rabat. So wẹ gha sẹ roundabout nẹ, then I'll just take it from there. Well, I always say about the 150 well, but I just want to see how serious you are. So I say now we do go on 150. So because if you are really boy, why don't pay me out from the credit or maybe not here now? So well, we're serious. So I want you to look for your own 150. Wherever it's a roundabout, I see you. That's cool. That's good. Wa khian na miẹn 150,000. Wa khian na miẹn. Iye lahọ nẹ, lahọ. Ya mọmọ, mọmọ, ọkhọn nẹ ni ghi sua rọ. Ghẹ, Osaro wẹ te igho ni ghẹ te iran miẹn rhie mẹ. Ọ wẹ da do wa kha wẹ rhunmwuda wẹ, a de emwi rhirhi ghe sunu vbe a wẹ iran wa mu mwẹ koko wa kpa. Ọ wẹ nọ, ọ wẹ na miẹn 150, ne ya sẹ Morocco. Iran gie ọmwa ke obodo mu Morocco, a ye to miẹn wa de do rhie nu. Iwinna a gualọ kẹ nian ni na, iwinna ma ma, iwinna ma sẹ obọ. Nọ, opportunity na na vbe do la mwẹ ba. I la wo, wo do tọ ya mu mwẹ. Mọmọ, rhunmwuda ọ wẹ irẹn mwẹ iwinna ne ọ rhie mwẹ ye odọ, ọ mwẹ owa rọ ogun. Rẹn ta sẹ vberriọ wẹ iwinna ne a rhie mwẹ ye, a convert the euro to naira, almost 320,000 naira. Unu igho 150. Mẹ a wa ladọ ni under one month, I rhie igho guẹ nẹ, ke I ghi suke ya, u ya sẹ na mẹ na mọ. I la wo wo. Lahọ. I lahọ. Ọ ma I gha hia. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, ẹ ta mwẹ baba o. Wẹ sẹ ye. Iye, ne u taba, imẹ wa vbe kabọ vbe gele vbe ghọghọ yọ, 'cause ọmọ ne ọ vbe zẹ egbe iro ni, emwi esi ẹre vbe nọ. 'Cause ọmọ ne ọ vbe zẹ iro wẹ, iran i do a rrie ẹvbo ebo, ọmọ dan, vbene family a vbe ya ma vbe nọ. Ẹhẹn. But ọkpa nọ, a i wa viọ ọmọ ẹvbo ebo, ne uwẹ ru tota viọ obọ ya kha, u vbe mu egbe ne uwa ya rhie ikugba gba o. 'Cause ya ghẹ ovbi ọsẹ mwẹ ọkpa vbe ẹdẹrriọ. Iran eva, mẹ eva, iran wẹ iran ye owẹ ne Morocco, iran wa wu ye ẹgbo. Àwọn na ga ye tama iran na, iran wẹ iran wu ye odọ. Irẹn Osanobua gi ima na mwẹ ọghe iyẹn dan ni o. Isẹ. Ẹ i ye obọ igho, ẹ ọ ya mẹ rre. Zẹ vbe ya ẹgbẹ ne ọ khin na, ne u la oghogho, ne u ye obọ igho mẹ, ne u la o. Iye ọna kpa, ọna kpa ne uwa ta na, ne ma sọ, 'cause rẹn ne u ka ru gberra, de ẹwaẹn ni lobọ, I ma i gha tu egbe vbe ẹdẹ nẹ na, I dẹdẹ gualọ, rẹn te sinmwi wẹ ladian vbe meeting, ẹ i dẹ sẹtin ọnii. Egbe ọre I sunu. Ẹ o. E guarantee wa rrọọ nọ na guarantee. Ọse ne ọ rre ẹvbo ebo odọ, ọ wẹ iran wa do cross ẹvbo ebo. E guarantee wa rrọọ. Ọ vbe la ni be eva ni ban uki eva ma miẹn iwinna ne igho ma sa kua nẹ. Egbe ọre I sunu ya sa. Ọ ma, because ọ nu ya rhie mwẹ yọ wẹ, wa te emwi mose nẹ ni. La wo wo ye mwẹ. Ikhọ mwẹ vbe do a rhiẹnrhiẹn, la wo. Ẹ sunu vbe yo la, la o ji. Ivẹ ye ọ vbe nian na nẹ yo bọ, wọ kpa na nọ. Ọ ma, ebo wẹ what a friend for. Wẹ vbe gbe vbe second chance na nọ. Ijije emwi ne uwa ru na, ma i de like at all. A tama mwẹ wa ru egbe ọna, iwe ne ọ bu ne ọ bu ẹre ne ọ kia rẹn. Uwu ke eva khian rhie igho ni sẹ, but ma i mu ẹsẹ, ẹghẹ khian sẹ na i ya gbe aza na, na do miẹn wẹ ivbi meeting vbe do a feel ukpẹ gu mwẹ wẹ ya ẹgbẹ tota igho ma ru ni gba aza, la wo wo. Ne ọ gie do si ẹmwẹ ne ima la wo wo, imẹ vbe yin mia wẹ. La wo wo. Ẹse uwẹ re la wo wo, zẹ egbe mẹ kherhe. Na ghe la ọ, ẹn. Na ghe la ọ. Ẹghẹ ne uwa i rhie rre, u ma na i rhie rre, ọ na ma do do meeting vbe owa wẹ, wẹ a i do do meeting vbe owa wẹ, vbene ọ khian ye ẹre, la wo wo. Izozo, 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 ẹ i ma ne ovbi ọmwa o. Izozo, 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 ẹ i ma ne ovbi ọmwa o. Lele big boy vbe town. Osanobua. Ọkpa ni nọkhua na wa khin. E big boy, emwi ni khin. A vbe mwẹ ke na ya fẹ ba. Eke ne ima rrie o, iseki ima sẹ evba o, ọ vbe iseki ima wu ye, ma ghi rẹn. Wa wa talọ, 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 disturb ọmwa. Chọn, chọn, chọn. Wa vbe te ẹmwẹ ne ọ rhie gie ọdọ nọ ma. Ya ghe company na viọ girls ni. Iran rhie gie udu ne egbe iran. A ghi sẹ Spain na, a ghi sẹ Italy, a ghi sẹ Germany. Wa wa talọ. A sua wẹ kpa wa rre. Wa gu mwẹ mwẹ o. Hello? Hello. Hey, call, call. La, I can go and go Uji. Okay, oui. Allez. Hello? Call him. You know him. Call. Yeah, what can I hear? Ye, Osaro wa ye na miẹn wẹ Osaro ọ rẹn mwẹ la ẹgbo. Ye, ghe, vbe ima da wa sẹ Morocco rre dedian, I na call Osaro, I na tama ẹn wẹ, ma sẹ dedian nẹ o, ne ọ tobọ a deserve ne ọ khare, ọ ne ọ mu flyboat a dee, a ne ọ gie ọmwa rre do rhie mwẹ. Ọ ru yin dey busy, iran call mwẹ werriegbe. Vbene a wa guan na ye, unu ẹghẹ ọre ye na ne ima ya sẹ emwa na. Osaro ma call. Ma i sẹ vbe kpẹ, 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 ima i vbe nọ mwẹ vbe ọ khin, vbe ọ khin. Ena wẹ ma, na i wegbe call, na do rinmwian ọmọ nẹ phone na wẹ ya call, na ma do de card yọ. Ma call nọ bu Osaro, ọ ma ghi yo. Ọdọ vbe leader ke dee na, ne ọ rhie igho mẹ mọmọ ni rhie nuẹn ne u ya kpa. Ọ wẹ vbe ne ima na miẹn igho rhie gie irẹn nian, ọ wẹ iran do do meeting vbe owa mwẹ. Wẹ disgrace ni khin mwẹ, disgrace nọkhua. Vbe Osaro a miẹn na ne ọ na wẹ ma wẹ kọ wẹ na. Vbene I guan na nian, ne dia dee, ẹ i ma ghi lele evba ru kpa sẹ. Ọghe na nian, ma ma di ma re di ma da. Iran wẹ ya feel ima kua ye ugbo, I na miẹn owa na bọ ye uwu ẹgbo, na bọ ye uwu ugbo vbe eke nọ rre. Ẹ i ma ye ukpa wẹ uzọla, uzọla ọkpa, ẹ iran do ya mu evbare gie ima mwa na. Ye la wo wo. Wa ya gualọ igho, de te uwa ya mu ọmọ, ya mu ọmọ ye. Rhunmwuda vbene ima wa ya wulo, wa ye na miẹn ugbo ọghọ, ọ gbele ọkhọkhọ. Ee, o, mẹ, na ka mọmọ, a ma miẹn ọghọ, ya vbe ya mọ vbe. Eh? Ke vbe mẹ ya kpa owa rre kẹ nian, do nu ke ọ ye na. Mẹ ma vbe kha wẹ da ye owu ẹdẹ ma wẹ, ẹ a kpa kan. I la wo. Ọma, ọma. Usẹ ima vbe owa o. Usẹ ima vbe owa o. Iyọmọ gbe vbe ne ọ vbiẹ o. Ọ gbe ne iran tie mwẹ rre o. Te ivbe ọma wẹ nẹ o. Te erha mwẹ ọma wẹ nẹ o. Usẹ. Wait, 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 wait. Ọgbọnọ wẹ nẹ. So, o gia bi lawa. Ọgbọnọ wẹ. Wọ́n ní report wẹ my big man. I dey burst ghetto now. One. Sẹ ima vbe wa, sẹ ima vbe wa. Wẹ ma wẹ yọ, wẹ la dẹ. Wa wẹ nẹ ne otọ ye, ọ rhie ivbi wẹ, wa da wa van go la ivbi. Ọ ma, ya wẹ rhie 300,000, a i rhie 150 gie meeting, u rhie 150 gie owẹ ne ọ rre ẹgbẹe owa odọ nii. Ah, ọse mwẹ, 300,000, otọ ne uwa na de so yi. Otọ ni wẹ mẹ ma need ẹre. Ovbi mẹ ni igho wẹ ni 300 ni, ọ vbe wẹ ni te rre ya ẹvbo. But I wa ru ne I wa vbe ya ru iyobọ nọ, ẹzẹ vbe ọse ne ima gba vbe khin. Ẹni khian na sẹ nana wẹ sẹ ne uwa ni vbe ẹdẹ. I wẹ ne I vbe ya ru iyobọ nọ, a vbe tie egbe ọkpa nẹ. Ọ ma, a i wẹ a ya ghe nene otọ. Hey! Ha? Otọ. Nọ rhie ibiwe. Ha? Hey! Ẹghẹ ne I wa gbe odaro okhuo, ọ wa ye ẹghẹ na gua kan vbiẹ. Igho na ha mẹ o. Vbene I ya gbele mwẹ odaro okhuo na rhie yan ukpo na ha sa mẹ. Otọ ni wa hiẹ ye. Ibiwe otọ ni wa ye wa fo. Uwu sẹ ọ rhie ibiwe vbe ukha na. Baba! Ọ rhie ibiwe. Baba! Hey! Come on! Come down! Come on! Come on! Ọna emwi ne I ya ye obọ wẹ Osanobua. Eh? Emwi a na lugha ẹn, vbe ọghe mwẹ a na lugha ẹn. Johnny say, wẹ mẹ miẹn doctor vbe ta. Doctor wẹ ne u gha ru yo. Ọ wa ru yo vbe na, BP wẹ ọ vbe do rise. Eh? La wo. U complain na o, ma complain o. Vbe ọ sunu sunu ẹ. Ye gbọn tama wẹ. Emwa eso rrọọ ne ọ wa ye ọre obọ ka wẹ. Gbẹsẹ ye gba, okpogi gba, okpogi ra, ọ de yọ. Ọ unu ra agbọn kugbe. Ọni sẹ, irẹn wẹ igho bun na lo nẹ. Sokpan ọni sẹ, na do miẹn uwu igho kun igho doctor, a miẹn wa vbe agbọn. Wẹ wu nẹ, wẹ ya sunu. Ugbẹn wẹ vbe la ye uru, vbọsẹ ne u ma vbe tie ọse wẹ ghe Osaro? Mẹ vbe ne obọ mwa vbe, ẹ ne ọ bu Osaro, ẹ ne ọ gha ku. Vbene ima wa ya ru okọ nẹ, a wa tuorre vbe ẹvbo ebo, da do ghẹ lẹ kua. Ma vbe ọse mwẹ ọkpa na wa ni na wa vbe lẹ erha imẹ, erha imẹ va ya rhulẹ khian vbe uwa. Ma zẹ rhulẹ rhulẹ, eke ne ima i vbe sẹ, evba ima eva na vbe dia. Ẹghẹ ima ne ovbi ọmwa o, ọ si eso ghi ma o, ọ si eso fi ibeleku, ne a ya rrie ọmwa igho, ena rhọkpa ẹghẹ ima. Ebi ẹvbo na ne uwẹ a rrie, ka ni ka ẹvbo. Uwẹ na de mẹ wẹ iran ni ka ẹvbo. A ma gba rhulẹ lele ọ khian sin. Wẹ police bi iran ni, my brother. Hey. Ẹkpo mi. Ha? Ẹkpo. Ẹkpo. Uwẹ tẹ mwẹ ẹkpo vbe na yi na. U, a miẹn u ya sẹ emwa, wa tẹ mwẹ ẹkpo. Wọ́n dẹ aro nọ kẹre ni, ruwẹ ẹkpo. Mẹ ke ya vbe la ni mẹ ke. 700 euro, eh? Hello? Hello? Ah, this is Okomahia One of Shege Nation. Ọnọnọ One is the title. Aruvie. Saro mẹ nọ, uyi gbe, uyi nọ. Uyi! Uyi, uyi mẹ, ah, uyi na ọfa. Madam la webo na, madam la maruwa. Okay, mudia, de gui, de gui, de gui, de fault wẹ imẹ ghi Nigeria, khama na wẹ imẹ business bun, I ya wa kpọ, eh? Imẹ ya wa ke Canada, we no there now. You know, I wa travel, we now wa be here, New York, from New York to New Jersey. From New Jersey, I went to Atlanta, Georgia. From Atlanta, I now, okay, let me just go to Ontario. You know, man, I wa ya vbe business we no re Canada, imẹ ya wa ke Canada wa re na. I'm even planning to go to China. Ọ si ma ti, we, u de go we ye na. Imagine, ma, avbe Arab iran gha tama wẹ, Cadiz, Cadiz. Uwa nọ, Cadiz, Cadiz. Ah, Cadiz. Oh boy, ọni wẹ na wẹ na Europe. Ah, eni Africa ni khin, downtown ni, mẹ, oha ni khin, mẹ area ni kakabọ na. Well, okay, mẹ area ni, why that's, wẹ nọ sunu. Yeah, I use one of my SUV Jeep ne do ya pick you up and make am well like speed. You know, ya ti when you jet and but then, no, let me just use the SUV. So only of a mass, you understand? So go how? Uwa ma, uwa kọlọ. Na wo wo. So, yeah, one ya wa we kakabọ. So the right one you know na, kakabọ, I like a Versace. And my woman is capable about preparing Versace soup and semo. O si wọn vbe Versace ne se ma, ne ma yi na. Vbene a ya ladian vbe oha na yi na. E police wa rre, a vbe sẹ Makuba la boat. Ọmọ mi rọ kparagba. Problem, no problem. Oyi! Oh boy, oyi! Ah, okay, okay. I want to just relax, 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 relax. Yeah, okay. Oh man, later, later, later. Yeah, I'm here, yeah, I'm here. Oh, wẹsẹ, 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 wẹsẹ. Baba, wẹ de, wẹ ma mu ya. Baby, a gha rhie ba. Hey, uyi nọ, mẹ, wẹ iran wa da tuorre na, wẹ but iran rre Cadiz, wa ni, you know. So, ah, well, that's good, that's good. Okay, to he ya mo. Eh? Te imẹ vbe a, am I mad? So, ne imẹ ye owa imẹ vbe evba ya khian rrie deportation camp. Eh? Na miẹn na do since ebe wan ye na wa vbe imẹ ne ọ ma re wegbe. A do mu oghian mwẹ a rrie owa na mu a rrie Nigeria. Ẹ i mẹ mwẹ, wa vbe dan. Mẹ, ọnọnọ wan. That's the title. Ọnọnọ wan is the title. Ọmọ tie, you can say that again. Wẹ to ghe ma ẹ na. I wa vbe rẹn vbe owa ne uwa vbe ye ẹdẹrriọ na. U ya khama iran wẹ a fa ne mẹ ga vbe ẹvbo ebo. Erha uwa gbe erha uwa mu ẹvbo ebo. Vbe erriọ iran gha tie wẹ. Ah, baby, well, I'm a big boy, eh? Well, wa vbe ye Nigeria ẹdẹrriọ wẹ, the way ne I vbe ya spend igho, ya wẹ ne I ya ne iran. So, iran vbe wẹ, iran wẹ iran die Europe, iran vbe do test the life of Europe, iran vbe do it. So that way, they can come in, it's better. Yeah, they okay. You know, I'm a big boy now, eh? So if you say you want me, iran vbe say Nigeria, that's why iran die Europe. So iran vbe do test the life, man. It's free world. It's a free world. So anybody can come in. Europe is for everybody. Yes. Ọnọnọ. Ọmọ ti. Vbe I ghi mẹ, na ni wẹ mwẹ winna. Wẹ winna. Fine, wẹ emwi ya fẹfẹ rre ẹvbo ebo. Facilities ọ khian ya ma. Odẹ rrọọ, urhukpa rrọọ. But ọni ma ni ma wẹ all is well. Wẹ tobọ rẹn wẹ ebo rre ẹvbo na, if a citizen of this Spain, iran mwẹ winna. Wẹ i deceive iran, wa ta ẹmwata ma iran. Vbene ẹvbo ebo ye, ẹ ghi vbe ya gbele egbe iran wa ye ẹkpo. Come on. Well, I know all of that, but, you know, like, so now, you know. Wa kpẹyọ kpẹyọ, wẹ gbe tie ẹre. Wẹ gbe tie ẹre. Wẹ gbe tie ẹre, a mu wa rrọọ amwẹ na. Wẹ gbe tie ẹre, wẹ gbe tie ẹre. Okọ ma khian, ọnọnọ wan, iran vbe tie wẹ o. Hello? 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 Ah, what dey call you now, eh? Vbene a wẹ gbọ khian ne uwẹ khian yi, eh? I sẹ Cadiz, I gualọ oha ni ya fẹ zan sẹ ye ma miẹn, wẹ a wẹ uwẹ rre oha ni ma ni. Ma ye rre uwu ahan nia. Ẹgui, ẹgui, wo mama, wo gbọ dẹ vberriọ. Wa kha. Jam, jam, jam. I ma wa ru na, eh? Hey, wa gualọ vbene ọ ya ladian vbe oha ni. Ne ọ gualọ any white man or white woman. So wa i ladian vbe okhuo na miẹn anyone, then u tie mwẹ, u mu phone mwẹ, phone the person, then make na gu wẹ, wẹ wa zẹ Spanish na, ọ sẹ na, emwi iran na lọ wẹ vbene ọ rre na, eh? Wa tie mwẹ, then I gu the person wey is Spanish ma, eh? Ọ make na khama the exact place ne uwa wa ye. So na ni a die evba ni, driver die evba ni do pick wẹ up. Ọmwa. Ke fi moto rre owa na sẹ, ma be ma ke ma ye. Ni ma like, ma gualọ ẹni, ma gualọ ebo. Ne ọ gua zẹ ẹbọ, ma gua zẹ Spanish. Ni ma mu nẹ, ẹyan nọ ni ke ma yọ ni na ka miẹn, wa driver ni lori. Ọ ma khian. U ghẹ i gu to ghe mẹ okpia na na, wa gu to ghe mẹ ẹbọ na. Ọna ẹre the first temptation ne uwa miẹn vbe ọ la Europe, eh? I gha khama ẹbọ wẹ, Europe, Europe ghi ma. Ọ wẹ ma want to progress here. Rhunmwuda ọ wẹ iran miẹn wẹ sẹ Nigeria na, igho zagada bo. Na wẹ iran di Europe. Eh? Ọ yẹ mẹ, Europe is free for everybody. Vbene ọ wẹ deke, eh? Eh? Wa rẹn o. Mommy, ọ ye tu wẹ wa miẹn mwẹ nọ wẹ since a week a dee. Ọna sẹ wẹ. Imẹ khama wẹ na wẹ, iran ya mwẹ wẹ, erha uwa vbe meeting vbe Berlin. And iran wẹ end of year party. So, ọ ya mwẹ gha wẹ, okay, since the end of year party, iran wa mu erha uwa. Ọ ya mwẹ nọ wẹ na wẹ gualọ 300 euro mẹ, imẹ na vbe ya zẹ egbe wan ta vbe a sẹ evba, ọ lele mẹ khama iran ne ọ dee. Understand, mommy? Ọ nọ nọ wan. Ọ tie, mommy. Emwi ku egbe egbe. Eku egbe wẹ mu wẹ. Eo, last week ima na, I rhie 200 euro gi iye uwẹ ne egbe ma rran vbe Nigeria. U rrie Nigeria, I na dẹ imoto nuẹn, I na dẹ flight ticket, I na vbe rhie 3000 euro vbe nuẹn, u rhie ye ẹkpo ne u ya zẹ egbe ẹmwata zẹ vbe okpia. Huh? Now, iye ya fẹ ne uwa ru egbe, mu idamu koko, ku unu ya sẹ ekpian wọ. Vbene imẹ zẹ sẹ, u vbe mwẹ pity mind. Ekhọe wẹ wegbe. Huh? U na ibo mwẹ iran dee, u do rhie igho nuẹn, ne u ya filo kua vbe Germany, erha iran mu wẹ ye rre owa. Vbene ima na miẹn emwi ne ọ bun na ye igho wẹ ya vbe Nigeria. Sorry. Osaro, sorry. Emwi ẹvbo nian ghe. Iye hu ya mẹ, eh? U ma rhie igho na mẹ, mẹ e funny hand nọ. Wẹ ne imẹ khama iran ne vbe bẹghe wẹ imẹ dee, eze vbe rre owa ne khin. Emwi ne ọ wẹ wẹ, emwi ne ọ wẹ wẹ nọ. 300. Ye, dao, wẹ ne u do avbe uwa wẹ. Ebo mwẹ, ọ wẹ irẹn de vbe 6 o'clock. Wẹ ne u do avbe uwa wẹ, wẹ ne u do avbe. Eh? Vbene a khuẹn vbe? Vbene a khuẹn vbe? Ugbẹnsi mẹ wa guan sẹ ne I understand the way u ya guan. Eh? Ẹ o, rhunmwuda wẹ gu wẹ dee, wẹ wẹ ne imẹ sẹ ke do kpa, wẹ ya guan ye ke lẹ ọre. I ma understand. Imẹ pay, I ma rẹn wẹ I pay igho. Eh? U rhie respect mẹ sẹ ọdafẹn. I ba ya o, vbe Europe kha, wa vbe gbọna. Ọ gha Nigeria, wa ba vbe yo. Eh? Mẹ kpa wo wa wẹ, ebu wẹ dee, ọdafẹn wẹ rururu. Ah! Ọ ma na. Ọdafẹn mwẹ ne uwa. Lare, ah, mo gbe. A ni ma sẹ ne wa mọ oje. Wo ne wa sunu na. Calm down. Wo ne wa sunu na na. Ya tie. Ya tie ebo ne I khama rẹn wẹ okpia ne ọ gu mwẹ rre owa. Ọtẹn mwẹ, ọdafẹn mwẹ ọnrẹn. Ne u make na mu responsibilities ne uwa pay ye owa na. Ighe evbare, ighe bills, ighe ikun, deba ẹre gha mẹ. Iye fẹ ne ebo ni te mu ne u muẹn zẹ vbe ọdafẹn ne ọ yan wa. Ọ ma sẹ yo na, eh? I te va ima ghi van. Te I te ma ghi ta mu mi na, te I rhunmwuda iro a guan kan na, ebe ni khẹ mwẹ, ọna. Later, papa, ebo rre nene. Ei! Eru, eru, eru. Ka khian na. Uwa, ma i ghe, ma dekun police. Eni ya arrest me. By the grace of God, I'm owner of the house. Doctor. Mọ e lawyer ghe one Mister Ededekuma Ayidovie. E lẹta na, vbe ọ rhie nuẹn. Owa na wa wẹ ne uwa ru emwi rhunmwuda ne ọyẹn owa na ro ne irẹn lo emwi ẹnrẹn. Ẹna. Are you sure wẹ kẹ na do? I am a retired captain by name Uwugbe Ọmọnusagie Agbọn, AKA Gbẹwa. So, this is my house. Egbe Mike na gie ọre. Epa, number 24, ọ rre lẹta na. Ugbẹn wẹ vbe miẹn okue ye wọ landlord owa na, that means this letter is addressed to you. Juliet! Juliet! This is wonderful. Ye, erha mwẹ wi do tie ruẹ. Wo. Iran wẹ okpia ọkpa rre ẹdẹ, vbene okpia ye suit. Ọ ye suit? Iran wẹ gba kọn. Maybe you might kidnap your Okpia ọkpa rre, ebo ne ọ zẹlẹ, I ma understand, ọ tale gakagbe. Ọ wẹ iran rhie ebere ne ima kpa, ọ wa tie ne ima na, you tama. Mister Adedekuma Ayidovie. Ọ wẹ, I don't understand. Ọ, ebo wa. Ye, emwi ne I wa ru baba na, te ọ wa kpa mwẹ ẹtin. Iran wẹ okhuo ni ye ẹzẹ mu oko. Wa wulo wẹ. Iwu, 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 iwu. Wa ni tie owu mwẹ na. Han? Ukpe ne I lọghọ, ima dẹdẹ te ọ gie obọ. Han? Vbene imẹ rhie ya sẹ vbe Morocco na, ọtẹn mwẹ ne okhuo, ọ ye obọ ya si mwẹ ehọ vbe last chance ye na khin. Imẹ na te ye igho na ya cross, irẹn dẹgbe rriọ vbe mẹ. A na miẹn iwinna ẹza na mu ima nian. Ẹ te sikẹ mwẹ hẹn iwu ye Morocco na. Ẹghẹ, ọ wa ma vberriọ zẹ. Since wẹ wa ẹko tobọ wẹ nẹ Morocco na wẹ a wo yi, ọ wa ma vberriọ. Vbe ọ ghi mẹ ke ima ni kpa na, I ho vbe rrọọ. Ma ye mwẹ ho. Mẹ ma emwi ne ọ worry uwẹ sef. Vbe ne u na okhuo. A ye na miẹn wẹ ma ke ima ye na. Who's that fi ima kpe na? From Tangier, a ke fi ima die emwa. Ya wẹ ẹdia, ẹdia wa gbe vbe akhuẹ na zẹ, iran feel ima kpe no man's land. Close to Magnaya. From there, vbene a ke ya ye owẹ ya bi dẹ, gha rrie Rabat yẹ, u ma money o. Ọ sa gba na vbe wẹ sẹ ba na, a vbe sa ba ye owẹ bi dẹ sẹ Rabat. At least, a vbe suẹn salam aleikum. Ọni ma ta o, a vbe suẹn, hustling continue. Ẹ ọ bi rrọọ. Ah. Wẹ, dẹ suẹn. Wa suẹn sẹ ma vbe wa ni, i wa ka lu bi wa o. Ọmọ sẹ, ọmọ sẹ. I ma sua ye odẹ na. Wa rẹn tẹrọ mẹ vbe ki wo dẹ, I ma sua. Na cross with na some day. Una wey yan send the card. Then anybody run or call any person, forget like say. Na the network in Nigeria. Na the network in. Okay, phone wey dey do it now. Phone. Okay, the na the my. Uyi, mẹ wẹ gbọ na nọ ma. Ah, wẹ jọ ga ye na. Huh? Mẹ nọ na wẹ my brother. Mẹ try gbọ na. Ah, u disturb egbe. Debe na ya nu. Ẹ de resọrọ. Wẹ mu ẹre side vbe odọ. Mẹ ji gba fa. Ne ọ rre ototọ vbe odọ ni. Iran wo vbiẹ eva, iran de yẹsẹ, iran wo. Iwo! Ita, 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 o. Ẹmwẹ tie mwẹ o. Ẹmwẹ tie mwẹ o. Hello. Hello. Kọye. Ye mẹ nọ, Uyi, Uyi. Uyi nọ mẹ. Ah, Uyi. U ke wẹ na sọn, connection ma ya fi wa cross. U ya fi ma gbe mwẹ wa. Iyẹn da wa vba mwẹ na ghẹ, okọ ni vbe ẹzẹ vbe odọ. Ighẹ ẹvbo ni bu wa wulo. U ya fi ma gbe mwẹ wa, Uyi. Ẹ, Uyi, na sọn odẹ ni ma te cross, ẹ ma sẹ, ka na cross vbe ọkpẹn sẹ, ẹ ma ya la boat. Ima wa khian vbe odẹ ye, ọmọ kene ma wa sẹ, erriọ ọgbalegbe wa ya la wo la, mu boat rre, iran ya arrest ima. Ne ọ dia dee nian, eke ma ye eke ma ke dee o, erriọ wa viọ ima la moto, erriọ wa drive, ọ sẹ vbe gbọn ba nian, ọ wẹ uzda ima ye na. Vbe iran wẹ ne iran deport ima rrie no man's land, no man's land ni, ọ re between Algeria vbe Morocco, ọmọ ke iran tie Magnaya, ẹmwẹ iran feel ima kpa vba ni. Ye la wowo. Ke na ye nian, ke na ke dee, sikha ma rẹn. Connection ma, ma tama mwẹ sẹ vberriọ wẹ, emwi ghẹ sunu, wa ho nian, orhukpu egbe mu. A do gie 500 euro, a do gie ba igho na ka. Ah? Wa la igho ye mọmọ, mọmọ. Iye la igho ye ya kpe vbe ya, la mọmọ. De tua mọmọ, anything ne uwa di yẹn. Eba da account ne u ka pay yẹn. Pay yọ ya tama ẹn wẹ, u pay yọ, ne ọ ke na do ye mwẹ kpa. Rhunmwuda, e town iran vbe Rabat, ọ ye lọghọ, a ye wulo ne iran ma wa feel ọmwa kugbe desert. Ẹ ye lahọ, lahọ. Wẹ, hello, hello. Ye fo mẹ, ah, ma ka wa gbọn sẹ vbe yan na ban. Ye vbọ sunu? Ew! Ama mẹ gbe o! Ye vbọ sunu? Igbala ma rẹ o! Ye vbọ sunu? Ye he ivie. Ye wẹ ivie igbala, eh? Ye ivie. Wẹ mọ ẹnẹ, ọre agbọn, ọ cross. Igbala o. Ẹ o, ẹ gui o. Emwi ni ghẹ, ọ rre gi na nọ. Da emwa sẹ wa mu egbe gun, iran mu egbe ta plan gun mwẹ. Baras, efe kun a mu gun mwẹ, ma de yọ, ọ ya ya ghẹ ya. Ọmọ mwẹ wa work, ọ de yọ. No, wa nọ wa. Wa ni, wa nu baba de address nọ ye, wa bọ yi. Number 24 Wadia Street, off Degema Road. Kpọnyi wa ma, kpọnyi wa ma. Work, ọ de yọ. Ne wo gualọ. 150,000, sir. Inu kura ya suẹ na. Keva. Keva. Ọ de yọ. A khian suẹ nia, wẹ imẹ nia, a khian mu igho ne ọmwa, wẹ ni 15 years nia, oke ọkpa, a khian suẹ 50,000 naira a month. Ini, wa khian suẹ wa 10,000 naira a month. Ena 150 years nia nẹ, a wẹ iye a, 50, 50, 50 iye a ni, a khian suẹ ni 50 na, ọ gha re 30,000 naira a month. Ma ta na, 30,000 naira a month. Ma, ne ọ na oke wẹ na, a khian suẹ, wa khian suẹ na 60 naira a month, oke eva nẹ. Uki ọkpa, 30. Uki eva, 60. Ya ye igbe awa na. Awa na ma. Uki eva wa tue la kpọ yan. Ọ wa 60 naira mẹ uki eva ni. Mẹ rre wa ye ye. Uwa bọ guati. Uka wọ ya, eni wẹ, eni ọ rre wa. Igho ne a suẹ, ọ rre emwa na. Ikun ne ọ khin, ọ rre emwa. Uwu ukpọn emwa. De uwu a vbe sign, ọ rre emwa ghẹ ekiri uwu ukpọn emwa. Ma. Ọ wa ye ba? Number 24, Uwajẹ Street off Legede. Iya ni mama. Izozo, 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 ẹ i ma ne ovbi ọmwa o. Izozo. Amẹ ma i vbe mu uwẹ dẹ, ẹn? A, wẹ kẹkẹ a ma ne obọ ẹre fi eghele eripierra, ne uwẹ wa ya kpa, wa mianmian mwẹ, ọ ma i ye mwẹ rre. Ẹ o, sẹ mwẹ, dọmọ nọ la wẹ ebo. Ya, uwa wa vbe tama mwẹ wẹ ọ sẹ odọ nẹ, I vbe khian zẹ ne ọ vbe ya kpokpe a. Ọmọ ne ọ rre ẹkpo Imoro. Ii, vbene uwa ta na. Igho vbe a vbe wẹ ne I rhie rre na, 150,000. Ọ wẹ ima na rhie rre, ọ wẹ e cross ma wẹ e cross. Ẹ igho vbe ya gualọ. Ọ sẹ na na tẹ mwẹ ladian, wẹ i khian vbe nene ẹmwẹ igho na. I miẹn nẹ, odọghẹ dede ku ma, I ghi na ya mọmọ. Ebo wa wa owa nẹ, ẹ i ghi rhie nẹ. Rhunmwuda ni. Nene igho vbo na. Fala igho mu ne ọse mwẹ te rre ban ima rre, ọmọ supply ima rre ni goods, ọ wẹ iran viọ ọghe ima vberriọ without ima ma drop anything. Ọ sẹ na wẹ ima rre baba, but ọ sẹ. Iye, ọ ta. Ni ọ rre ba? 150,000 rre. Ọ rre ba ni. Ni igho ma wo kpata ma gha ya suẹ. Wo 60,000. Ọ de ba ya. Ah, baba. I da rhie baba na na. Iye mẹ ne ke ma kpa kpẹ gba, ọ na iye mẹ, ọ na ke owo ma ya dada nẹ. Ọ i kpa. Wa, ọ i kpa. A gha suẹ, ọ a gha mẹ no ya fẹ nẹ, a ku su ko ya suẹ ya fẹ, ọ i kpa. Uwa kpa yẹ. A wa yẹ, ru wa ya. Eri mẹ du ẹ na kpọ ma. Ọ lọ ku mẹ do, a mẹ ye. Eri wa ya. Eri na ma kpa jọ na tita naira. Gba wa lo gbe aro. Bye bye. Agbọgbọ ẹ. Ọgba, wa do ma gba wa ha rere. Hey! 150, ẹ wa rere. Eri ma pata. Wa ku la bore. Kọtọ ẹ. Ìwọ wá ní gbọ́ gbẹ̀lẹ̀. A beast. Usi mẹ akhian, usi mẹ ladian, wẹ gu mẹ guan vbe sunu. Gẹ, u mẹ guan. Danmwehọ ima ni, rhunmwuda ne ọ sẹ ẹkpo ẹdẹ. Vbene ọ wa ta ẹbẹ rre, ọ wa ye, wa ye, ne I mọmọ igho vbe obọ, emwi ni gbe yọ. Ẹghẹ ne sẹ na sẹ oghian mwẹ vbe ẹghẹ ne I tie vberriọ, I na ye mention ọdafẹn mwẹ bọ rre igho vbe obọ ẹre. Ọ gbe yọ. Iguiwa. Iguiwa. Bia khian ẹnẹ. Ẹnẹ. Emwi wa miẹn vbọ, a wa ya bọ rre igho. Ne usun ne ọ taba na rhie yo, if not, u sẹtin ọta ẹnẹ, ọta ẹnẹ. Ne I ya bọ rre igho isu. Wa i khian. Ne I do ya rre igho isu. Wa i khian rẹ. Hey, Iguiwa. Ẹ ọ vbe ghi rrọọ na ru. Mudia khẹ mwẹ, ẹkun mwẹ nene sa na si ẹse. Mudia khẹ mwẹ, mudia khẹ. Wa wo wa. Yọ ya fẹ a mu bọ yọ, ọ wa di yọ vberriọ. A wa. Ọna ẹbẹ ya mu, ọna ẹbẹ ibọ. Ẹhẹn, ẹsẹ, ẹhẹn. Evba wẹ ne ọ ma ru nọ ọmwa. Enọ ghẹ ẹsẹ ugbe. Ọ rre nian, ọ do mu mi vbe obọ mwẹ. Ọ do mu mi vbe obọ mwẹ, igho ne mu vbe obọ mwẹ, wa gie miẹn ẹghẹ, miẹn ọmọ ẹghẹ ya gie igho ni gu mwẹ, wa gi wa egbe. Wa gi ghẹ egbe, wa gie miẹn ọmọ ẹghẹ ya gie igho ni gu mwẹ yeye. Owa ẹre nọ kha vbe ya mu igho ni, ọ khian gbe. Mẹ ta ẹre ọ khian ye. Hey! Ena kpa, ena emi gbọ mi ya rre ma baba gua. Agua. Hello, hello, Aleria. Ẹhẹn. Ukpa na, u gha rrie owa na, u gha rrie Uwadia Street, u gha rrie number 24 Uwadia Street evba ni. Ọ fẹlẹgẹ ma road nọ, ọ nọ ban rre iran kha, ọ nọ. Wa vbe tenant rre evba ni, khama urhu ke eva nian, ne iran ya rhe emwi. Ne iran rhe emwi ne iran guẹ dẹgbe guẹ, wa vbe viọ yọ. Ma, mẹ ọ ghi yan ẹn yan, ke ma kpa yan. Ọ vbe nọ. Hello, ya ni wa. Ẹhẹn. Ma vberriọ. Okay. Ẹ wo 24 Uwadia Street nọ, ọ fẹlẹgẹ ma. Wẹ otọ. Correct. Ọna kpa nẹ. Loko, loko, amẹ na da yi. Awa. Hello. I ma miẹn ne ọ rhie mẹ. Iye. Iye, u wa gbe mwẹ. U wa gbe mwẹ. I fought for the unity of this country. I fought the Nigerian civil war to a standstill. Mẹ ọ ka tuẹ Ekpiti, mẹ ọ ka tuẹ Nnewi, mẹ ọ ka tuẹ Abagana, kẹkẹ vbe Isoko. By the grace of God, I was to capture Major Uzoegwu. Ọse ne ọ rẹn gba khọn, a na yo isi fiẹ. I te rescue ẹre, he ran away. For all these years, igho ni wa kuma, owa na gha nọ. You finish me. U wa gbe mwẹ. Wa fi. Hey! Wẹ vbe ọmọ gha ru emwi, ọ khẹke ne u tama baba. Ne a ghẹ do miẹn emwi ne a wẹ ne baba ghẹ ọ, a khare baba, a ghi na bu ẹre. Yes. The burial is over. She's gone, she's gone forever. But orhiọn ye gue mwẹ, orhiọn ye gue mwẹ zẹ vbe okhuo na wẹ mwẹ. Igho ni kakabọ kpọnmwẹ uwa, igiọdẹ ne uwa rhie mẹ. Yes, I'm a military man, retired captain. I retire once a soldier is a soldier. A ti ya gie uwu, ọmwa na hu ẹmwẹ ẹse na kpa sẹ ọmwa ra. Fine. It's over, I will the burial and it was successful. But emwi ne bun khian nuẹn, owa i rrọọ. Wa miẹn na nian wẹ, a ghe eva na na, ẹmwẹ te viọ. Kẹkẹ picture ni bu ẹvbo na rre soja. Emwi ọ ghi ya fẹfẹ khian. But I'm happy where the burial was successful. Kakabọ kun uwa. Uyi, Baba. You are a man. You must join me to take care of your junior ones. Wa ru ẹvbo orhiọn nian, ra ẹtuẹn ne ogie a vbe ru ẹvbo orhiọn, ra ẹdogbo na ye wẹ, wẹ wẹ emwi ne ọ si uwu ne ọ gbe iruẹ, ra emwi ne ima la khian na. Not at all. You rest assured wẹ mẹ ne erha kha nẹ wẹ u mwẹ obọ vbọ, and that is the truth. Yes, sir. So what you have to do for me now, zẹ vbe okpia, ọ vbe okpia fian otọ, ọ fian lakpa. Wipe your tears. You are a man, we should talk. U ya mu ẹkpẹtin ruẹ, eke ne u rhie certificate ruẹ ye. That's it. Ladian, ọ ya gualọ emwi na. Uyi! Sir. I hope you're not crying. Don't cry, right, man. Good. U ya gualọ iwinna. Ya gualọ iwinna to join me. I'm happy wẹ Tony. Sir. Juliet. Sir. You will go back to school again. A pension board call mwẹ, kha wẹ I ghi ma due nẹ for collection, I ma dee vbe akhuẹ. Hopefully, a ye vbe akhuẹ, I na rhie igho ni nẹ. Go back to school. We ask you, no, but my heart, go back to school again. Life will bounce back again by the grace of God. Are you happy now? Yes, sir. Are you all happy? Yes, sir. You don't sound like a military children. Are you happy now? Yes, sir. No. Ivbi soja, vbene soja wẹ rhian ru. Ya wẹ, are you happy now? Wẹ, all correct, sir. Are you happy now? All correct, sir. Correct. Correct. That's beautiful. So, hope is not lost, my dear. But I love you. Go and sleep and sleep well. Be happy. Be happy, eh? Be happy. Oh, hallelujah. Don't fear at all. God is with us. Be happy. Be happy. Just go and sleep, my children. Just sleep. Hi! My wife, I love you. It is not my fault. Ivie, I'm a military man. Osanobua wọ ghẹ na rhunmwuda. Ogiẹ ne imẹ gie na, ogiẹ ne ọ si. Ogiẹ sẹ tẹ, ọnọ la takun. Very well. Very well. Who ready to Can you imagine? What a nonsense! They no say na wetin you say na. You know, incurable disease, incurable disease. Then you know about this. See what's happening. After 35 years of service, eh? You see? As a captain in the army, I fought gallantly. Na wẹ ma sẹ rua. Na wẹ ma sẹ rua. Wẹ na do see you, vbe na gẹ ni. Oh. Okay, we left on 6 a.m. this morning. Look at the time. Wa miẹn ghẹ. You see, no, wa rre ẹvbo na ni. Emwa ni miẹn ekhi tohan ni rra rrie ọba, ni tu igho mu vba rrie ọba. Ẹ wẹ miẹn nọ, imoto ni gẹdẹgbẹ, gẹdẹgbẹ. Can you imagine? Iran bọlọ owa ne gẹdẹgbẹ lele ya khian. Emwa ni miẹn ekhi tohan ne ọ mu ni rrọọ ni, ma na ọ suffer na, ma suffer. Ya ghẹ last week, ẹ ọ vbe mẹ ke school rre ni, a wa increase ghe school. I ma miẹn igho rhie nẹ, ọ ya kpa, ọgbọn mwẹ rre owa vba rẹ. Ọ wẹ ivbi mẹ ye nian. Ha? Vbe mẹ kha ivbi mẹ, imẹ yan ma wẹ, iran wa tie ebe na tie. Anyway, they can take after me. Because I'm a disciplined grand soldier. Emwi kemwi ne ivbi iran ya ru iran, they should do it. I will back them up. It's a corrupt country. It's a corrupt country. Anything wey dem do, I don't care to know. Ije! Ee, babu vbene! Ee! Ee! Wa lare o, wa lare, wa yo, wa lare! Ije mwẹ! Ee, Ediaba! Eja, muẹ, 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 muẹ! Muẹ! Muẹ, muẹ! Dọnọ mu accident meeting ọmọ wa rre. Doctor wa na. Doctor kọ. Ọmọ na ilo mo mu ẹ. Dọmọ, sir. Ima ye pension, but ma ghi te vbe odẹ, ọ na miẹn accident. Ẹmwata. La wo, wẹ wa so wa gba wẹ na. Mẹ ghẹ ya tama evbare uwa. Iran ma he. Epa, ma i ke ha vbe emwi ọkpa ne ima khian vbe egbe ẹre ye, wẹ wa deposit 50,000 naira. 50,000 naira. Doctor, la o. Wẹ wẹ Osanobua a zẹ, uwa na vbe doctor ọ ghi vbe zẹ. Ẹmwata nẹ. La wo wo. Wẹ suẹn wẹ a gba ore. Ne imẹ mieke ne ya tama evbare uwa. Ọ ghi gho ni, afianma ẹdẹ rre evba iran ra. Epa, ọkpẹ ne ima ke egbe vbe iran. Ma bẹghe kere wa ke na, ẹ i ke ne a na sinmwi ọmọ ne erha mwẹ ye, iran tie charity home. Ima wa gu emwa na te ima, ima kie ẹre, na mieke na ra gun igho, na ya gba ọghọ ọmwa. Mẹ ghi mu khun vbe kene na viọ ẹre yan. Ma bẹghe iran eva ne wa kpolo na. Bẹghe. Ikue eva na. Ikue wa kpolo na. Ma kpolo na, kpolo ni. Egbe ne ọ wa vbe sunu na, ọ ka wa vbe sunu. E patient ne iran gha khin hospital na. Emwi wa vbe gba ọghe iran, emwi iran ma ghere. Ne I ghẹ do fi otọ do fi erhi nọ, ẹnẹ do employ iran. Ne iran do gha khian otọ mẹ. Mẹ ma mu egbe ne I khian ya employ ọmwa vbe yan. Ẹ o, ọna ye vberriọ, ọna sẹtin a ye vberriọ. Epa. Iran. Ẹ ya ta ba. Epa, do wo unu ghi do vba sẹ, mọ wọ sẹ wẹ nọ. Ọ sẹ nẹ kaka. Ẹhẹn, do wo unu ghi do vba ẹvbo aragbọn, wa rhie 50,000. Wa rhie ye otọ yan, I ma zẹ unu. Ewo. 50,000. Epa, I gu ẹbọ nẹ, I gu ẹbọ nẹ. U gha ru ghi do gha ẹre ne ọ gha rre agbọn, u ghi do gha ẹre vbe agbọn, u ma vbọ sẹ owa ghe. U ma vbọ sẹ owa ghe. Ọ sẹ mwẹ. U ya gualọ igho rere yan. Doctor. Ewo. Ewo. Ah, Osanobua. Wẹ na miẹn wẹ, ọmwa ne ọ gualọ iyobọ, ẹmwẹ ne ọ ru iyobọ nẹ, ha? Ẹvbo na ye vberriọ ẹre. Ẹvbo na ye vberriọ ẹre. Wa la, wa gbian gba ọghe iran tama ruẹ. Izozo, ẹghẹ ima ne ovbi ọmwa o. Iye ni biẹ emọ, u gha mwẹ ẹro ne ọ maa, ne uwa vbe mu ọgba zẹ, ọ khẹke ne u tama Baba. Rhunmwuda, owa na kugbe ye, ẹghẹ idun na, ẹghẹ emwa la odaro. Ugbẹn eso nian, e Baba gha rhie obọ ba ẹre, ọ ghi do sẹ, odẹ ghi do kie ne ọmọ nii. Iye, izozo, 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 ẹghẹ ima ne ovbi ọmwa o. Izozo, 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 ẹghẹ ima ne ovbi ọmwa o. Ọse eso ghi ma o, ọse eso fi ibeleku, ne a ya rrie ọmwa igho, ena rhọkpa ẹghẹ ima. Wẹ ghi ye rre, a ma rhọkpa gha miẹn egbe. Ii, a gha rrọọ gu imiegbe, wa ni ru emwi dan, wa ghi ye rre. Kọ bala loke. Ee, ovbi mwẹ. Kọ, ovbi mwẹ ya ye ẹre. Ọ ye ẹse. Gberra ruẹn. Lahọ, ọtuẹn ne ọ diọn vbe uwu yi. Ọ rre owa. Lẹ mwẹ nẹ. Brother! Brother! Epa nẹ mwẹ wẹ o. Epa, dọmọ sa. Saluke. Dọmọ. Mẹ ma rẹn wẹ uwa ghi rre kere uwa ka ye vbe odọ. Mẹ gualọ uwa sẹ evba, a wẹ uwa ghi rre evba nẹ. Ne odẹ a dee, ẹ ke wa fi uwa gualọ uwa. Do fi emwi ne ima ru guan na. Ẹ ke wa zozo gualọ uwa khian. Wa ghẹ gui, wa ghi, uhunmwu wẹ vbene emwi hia ya dee nọ, wa ghi ra mwẹ ma ru ne vbe tama wẹ. Ẹhẹn, epa, erha mwẹ. Irẹn kpa ne ọ dia dee. Ọ wa eva kugba rrie pension board, wa ya collect igho. Ne ọ dia dee, erha ma la owa. Emwi ya vbe yi mẹ rre na. Ọ ghe ne ẹmwata, ma wẹ ọ gele ba yo. Ma sẹ evba, ẹ i sa iran ma sa ma wẹ iran kpọnmwa ye kpọnmwa ni, ma wẹ ma vbe a tie owa. Ekene ma na yi dee ni, sika ẹke miẹn accident. Accident? Ye wo dia? A na rhie mu iran rrie hospital. E doctor wẹ a ma rhie igho rre, irẹn suẹn ya gba aro ghẹ, ẹ i ke wa fi wa gualọ uwa ne odẹ a dee. Tommy! Sir! Ọwọ baba mi accident, ọrọ hospital. Iye! Ide ya lele akha, do wa yi. Epa, de ke hospital ye. Help! Help! Rhunmwuda na, papa iye, wa gie wẹ yẹn sẹ, wa gie wẹ yẹn sẹ o, a ma ẹdẹ na khuẹ. Izozo, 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 ẹ ghi ma ne ovbi ọmwa o. Izozo. Hey, nurse. Go. Baba. Baba. Nurse. Wan fi se GP nẹ? Doctor, ima ma fi se GP nẹ, vberriọ wẹ ima ya sẹ. Ọmwa ne ọ miẹn accident. Ẹ o, a do mu otọ de kisoro, wa kẹrẹ accident nọ, wa kẹrẹ. Vberriọ ima ya sẹ. Ẹ, doctor wo? Ọrọ office wo dọ. Balawo, uge. Ọmọ. Izozo. Uyi. Wẹ wa rhie obọ ka gba ẹre dian. Mẹ gualọ wẹ ne uwẹ ward ya nẹ, ọ ma miẹn. Wa ya gualọ doctor. Vbe doctor ẹre khare? Egbe wa wọ mama. Ya miẹn doctor wẹ a ma na deposit 50,000 naira ghẹ ne irẹn rhie ukpọn nẹ, ne irẹn treat ẹre. Wa ko gbogbo kan wa sẹ ne irẹn. Wẹ te ima da vbe bẹrẹ ye ẹre. Yo, gba gu ẹre, ẹ i yo na wa gbe ọkpa igba wa. Irẹn emwi rhia my son. Wẹ, I wa kakabọ wa sẹ kẹra. 99 Brigade sector, Nnewi, ẹ ma ye ra ra ye. The fearless commander that fought the civil war to a standstill. Eo! Eo! Ya ghi ra wa lovbiẹ otọ lọlọlọ wa. Huh? What a sad story for a hero like your father. Erha uwẹ a do isi yi vbe odaro okhuo kakaka nọ, a khian wu yi. A khian wu. Oh, Father. Igbava, ẹ i ra si imẹ vbe odaro okhuo. Ma i capture Nnewi nẹ. Ma na capture Mgbidi, ma ghi rhie Ozọguọ, ozi na ba mwẹ ku igbava vbe erha, mẹ a kẹkẹ kpe ifunmwẹ. Oh, pew, pew. Ghe. Oh God. My brother, mo ya ye. Mẹ rẹn nẹ. Wa gualọ. A wẹ ne a mu ọmọ nọ, ya gualọ. Rhunmwuda, ke emwa na ya fi akhuẹ, Osanobua kpa rẹn ne ọ khian ye. Ọ si eso ghi ma o, ọ si eso fi beleku, ne a ya rrie ọmwa igho, ena rhọkpa i ghi ma. Wẹ ghi yerre, a ma rhọkpa gha miẹn egbe. Ii, a gha rrọọ gu imiegbe. Hello? Hello? Ẹ, a na hin. Uyi. Wẹ rre dọ a? Ọ ma, ọ ma, ọ ma, bu mwẹ a die my normal joint na, the Heritage. A die, a die, I rre evba ni. Mẹ wa drive rrie evba right now. Wẹ ke sẹ evba, mẹ sẹ evba nẹ. Ọ ma, ọ ma, ọ ma, ọ ma. Uyi. This government is bad. The government is bad. Huh? Tell ma na rami nọ. U ma nation, you finish all of them. Blood this civilian. Just. Emwi ma miẹn sẹ kẹ ne iran dee o. Ọnii sẹ ka ne wa gba to kẹ iran dee. From one problem to another. Vbene a khian nian, I don't know. Erha mwẹ nọ, ẹ khuo obo, ẹ khuo owo. I ghẹ iran wẹ dọmwẹ ne I vbe tie. I have no other person than Nicole wẹ. Ọ ya mwẹ arre mwa. La. Uyi, very sorry vbe kpa ghi yuẹ ni. Gọe, ọ na khama wẹ kẹrẹ a gbe. Eh? Wẹ ne graduate, na ya lẹgbẹ Morocco. Eh? Ghe mwẹ nia, wa gie mwẹ ẹghẹ ne I vbe drop out vbe school. Agbọn mwẹ nia, ghe ne ọ ghi ye. Eh? Uyi, ọkhọn ẹn ne police wa mu mẹ vbe ẹdẹdẹgbe, ẹdẹdẹgbe. E street ne mẹ wa ye na, mẹ like ẹre sẹ. Igho ni gualọ ni wa miẹn ọ la mwẹ kpo. Eh? Ẹvbo na ni ma wa ye na, no gentleman. Eh? Agbọn ya ni wa make vbe ẹvbo na, iran ma gentle yeye. Ni vbe ye school vbe rrọọ, a na do a gbe te a do a ye sleeve, a ya make vbe ẹvbo na. I? Uyi, ta ni unu a wọn ni khama iran ni a ye nuẹn. Ẹo. Ẹ, iwinna yọn mẹ ye na, mẹ a mbọ mu ayọn ye mẹ odaro, wẹ maybe a wa kun ẹyọ ni, a nọ vbene ọ ko sẹ ne ọ wa ka vbọ ko. Wẹ wa yan la mẹ. Ẹ, iwinna yọn ye o. Ọ ke igho ne ọ rre gualọ. Inu igho gualọ khama mwẹ ni rhie nuẹn. Ọ gu mwẹ, ya rhie nuẹn. Doctor wẹ 50,000 naira. 50,000? Ya rhie nuẹn, my brother. 50,000. Corner. 50,000 naira ni khin. Ọ ma yin vbe sẹ, u khama mwẹ, ya rhie nuẹn. Ika, ika. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ya kọlọ, wẹ sẹ. Ya tama wẹ. Ọ ma sẹ fẹ. Wẹ sẹ. What? Ọmọ kẹkẹ, na gha ta egia, na gha sua e, ena rhọkpa ghi ma o, egbe uyinmwẹ na, ọ ya ọmọ zi eveva, egbe uyinmwẹ na, ena rhọkpa ghi ma. Wẹ ne iye ne ọ biẹ ọmọ, wẹ vbe ọmọ gha ru emwi, ọ khẹke ne u tama baba. Okay, Baba. Gha wẹ tie moto rre as attendance. Okay. Iran mu rre moto. Okiekie gha rre, emwi ne ọ ma ne uwẹ ru, ẹ i mọ. Irabẹ, accident. Igho na wẹ ni rre. Okay. Ya ye to ra. Captain Ugbe. I will doctor na next one today. Rhunmwuda ọna, a ghi gha yin ise, a ghi gha ru emwi ne ọ ma ye mọ otọ. Okiekie gha rre. Nurse, wa bu cover ẹ. Epa, very sorry. Ọ wu nẹ. Ọ wu nẹ? How long? About 20 minutes ago. Baba. rre vbe ọba na. Ọ rre vbe ọba na? Ọ ma nọ ni, ọ vbe kọbọ ọhun na eviọ na. Wa da ni. Are, wẹ la ya nọ? Ẹ wo, epa refund igho na. Wẹ? I refund igho. Okay. Iwẹ refund igho. Ah, epa, wẹ take it easy. Okay, come here, boy. Hey! Ogbonne, stop! Tony, emwa ma kpa, emwa ma wu, emwa da rre gha, Tony. Emwi ya fo nẹ, Tony, emwi ya fo. Ẹmwẹ na rhọkpa ẹmwẹ sa. Uwẹ zẹ vbe ne I ghẹ ghi viẹ. Emwi ya fo, emwi ya fo, Tony, emwi ya fo. Tama, wẹ nọ, ọ wẹ do gbe brother. Ya bu ẹre mu egbe mu egbe, mẹ a vbe bu avbe te baba. Te iran mu obọ vbe ezi na. Wọn. Tony, Tony, baba kpa. Brother, vbọ siẹ? Brother, vbọ siẹ? Ọ ka vbe iye de ye otọ. Ọ ghẹ na baba ẹre nọ. Wẹ ne ọ hẹkẹ ne ọ ma ozẹ vbe owa. Urighan. Eh? Brother, vbọ sẹ ne ọ ya lele avbe dọtọ gbe na? Vbọ sẹ ne u na khuọ ghi ye emwi? Wẹ viọ ba, vbọ sẹ ne u hẹ na mu, vbọ sẹ ne na gbọ yan? Baba, baba gu ẹ bu mwẹ vbe evba, iran ma treat ẹre. Igho ne ọ sẹ vbe rhie mẹ na, I ye sẹ evba, iran miẹn ẹre. Ọ ma sẹ ne ọ ye ugbẹn ọmwa. Egbe wa ka mọ sẹ na, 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 na. Ughe na, iye wẹ te iran khian miẹn owẹ igho ye emwi ya ne u gọ ghi yan. Iye wẹ te u khian pay iran 150,000 naira. 150? Iran wa pay 150,000 naira. Ọdẹ ima na miẹn igho. Ima na miẹn igho. Ọdẹ miẹn igho ya rre vbe ẹkpo ẹre na miẹn na hia zẹ kpa brother. Eto ni o. Ọ ye rre da te baba vbe Siloko Road. Iran ghẹ de te iran vbe sẹtin wẹ iyobọ. Ni sẹ vbe eso. Number, phone number. Kẹkẹ wa address, ọsẹ wọn kpa ye nọ. Nọ he ni ni wo mẹ, mi te rre hospital na miẹn mẹ. Tama vbe ya nọ sunu. Ya ye wẹ wa tama, ọ ni wo wa do mẹ. Nọ vbe ni ni wo mẹ ba, ni wo ne, ni rre gie ra, ni a miẹn rẹ. Ni rre gie, ni te ya rre hospital. Nọ vbe ni mẹ, tama vbe ya nọ sunu. Okay. Wa kiri wa kẹ. Hey, hey, Maruwa, wẹ sẹ ni. Ẹkẹkẹ. Izozo, Izozo, ẹyi ma ne ovbi ọmwa o. Pa, wa dọmọ, kuyo, ne ọ ya mwẹ rre nọ. Mẹ ma mwẹ sunu vbe egbe ma nọ. Wa la wu. Ẹ na vbe a do wa mẹ na vbe ye obọ ne ima. Ah, very sorry. Yẹi, vbene u ta ẹbọ vbe mwẹ, ọ gbobọ gbe unu nọ, nene emwi ne ọ sunu vbe nene ẹgbẹ mẹ tobọ imẹ ma ghi vbe rẹn. A ma dẹ ọkrakra vbe mwẹ, a wa vbe họn mẹ o. Wa ghi ju ẹsunu ma, ma na ro wẹ wa ghe, emwi kẹkan, ni khin. Ọ ghi rre uwẹ na, ọ ghi do yi mẹ rẹn nian wẹ, ọ mwẹ emwi ne ọ sunu vbe ẹgbẹ ni. Ma wa mu idamu ẹgogo. Ọ ghe ra na. A? Ọ ma, ọtẹn mwẹ, vbe ima khian ghi khian ẹre ni. Efa, vbe erha mwẹ sunu nẹ, zẹ vbene egbe ya tọn ọtẹn mwẹ na ji, zẹ vbe igho na vbe zẹ, ọ vbe ya mọ ya guọghọ ẹre. Ẹ na ti ma kpa rẹ, ma kpa rẹ. Ọ baba na, ma vbe kpa kpa nẹ vbọ. Iran wẹ sokpan ma gualọ 150,000 naira. One naira, vbene ọ je na. Iran wẹ di ma ma vbe miẹn, ma vbe tie ọmwa rre, ne ọ do sign na as surety, ne ọ do mudia yọ. Zẹ vbe erha mwẹ vbe mẹ tẹn ne kherhe ne gie vbene uwa vbe ye. Ọ vbe ya vbe uwa, uwa la wẹ. Ẹ kia ba ghi do. Rhunmwuda do wẹ ọmwa wu ẹkpọ ọmwa, a ya wu ya. Eni ọmwa nọ. Ulẹ mẹ ya de wẹ ti miẹn ọtẹn mwẹ. Ulẹ mẹ ya de. Ọ gha imoto ghẹ re nọ. A na fi ẹla ẹgue vberriọ. Ọ diọn wẹ si ye ka wẹ a ku moto ni mu rre. Vbe ya fi ẹla ọ, ebe ka hla dia, tọ gbe a wa. Ulẹ mẹ ya de, ete wa de fian mẹ. Mẹ ke ulẹ ti gbọn ye na nia. Mẹ ghi sẹ emwa nian, okha vbe a ghi gbe ta. Mẹ wa miẹn nẹ, emwa eso gha mu ẹgbẹ, emwa eso na mu ọka ẹgbẹ. Iyo imi. Ọ wa sẹ owa gba. Owa ẹre, da ma ye yo rra gha ẹdẹ, da ma ye vẹn tẹ, ego tẹ vẹn tẹ. Ẹ tẹ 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 gha vẹn tẹ. Ọka ẹgbẹ. A na gha miẹn owi mọtẹ ọrre seke. Ọ na ku se otọ. Ọ na wẹ ọka ẹgbẹ nẹ eyi. Ẹdẹ ne ọ wa sẹ owa ni, ọ wa tie mechanic, ọ ya. Ẹgiẹgiẹ, irẹn gha dọlẹ. Ọni igho rọ lele. Ọmọ na mwẹ egbe owa ọkua ghe na, ne ebo tie toilet. Ọ ya de ebo ọkua ni, ọ ghe ọgbọn ni, ọ ghe ọkọ ni, ọ gha ma ti, irẹn gha nene yi. A no miẹn ọgbọn na nian. Ara, ima hẹ do ho ba ẹna ni. Ẹ da ho ba ima. Hẹn? Ọni sẹ, ọtẹn mwẹ. Ẹdẹ rre ma ka wẹ ọ wa yi vbe ye eke rọ. Erriọ dẹ nọ. Ọmọ wa mẹ nọ. Sokpan ma ghi iran vbe ẹjẹ vbe iye. Wẹ mi ta na. Ọtuẹn ni egbe tọn gbe. Ne ima ghi yo ne ima ghi kọ yọ vbe orhiọn vbene ọtẹn mwẹ ta ẹse. Deghẹ uwa ghi mu egbe orinmwi nẹ, ne uwa ya here uwa. Uwerriegbe dọlọ gha dede rrie elisi. Uwa dọ. Ne ima ghi a gbẹn uwa, wa miẹn vbene ọtẹn mwẹ ta eva nian, gelegele ne ẹmwata ne uwẹ mwẹ, ẹghẹ ne da na wẹ ọ wa yi vbe, ghẹ ekẹn ne ọ rrọọ, ghẹ ọmọ ne ọ rrọọ nọ. Sokpan ọrhuọn ọkpa vbe rrọọ nọ, ọ wẹ ne irẹn vbe ye ẹsọn kẹi. Ẹrọ. Ẹrọ nọ. Ẹmwata nọ. Ẹrọ. Awu, ituwọn ka ọ, ẹgbọn mwa, ẹ a, iwia gbe. Ọ gha sọ igho ne ọ rrọọ, ẹ do na ta wẹ, ọmọ gha wu. Ituwọn ka ọ. Ẹgbẹ ọ wia gbe. Sokpan ọ gha sọ igho ne ọ rrọọ nẹ, ọ na miẹn wẹ igho vbene ọ gun ẹgha na wẹ ọ rre ghan. Udu, ọ gele ọ ka wọ ni. Sokpan ọ sọ evba rrọọ, wẹ i guọ ni gie ẹgbẹ. Ẹgbẹ do ladian, ẹgbẹ rriọ ni. Ọtẹn mwẹ na ma, do sẹ owa. Vbene ima wa ta ẹsẹ na, wẹ a te vbe gbe egbe nian. Mẹ vbe miẹn wẹ, ọ ghi re emwi ne ọ rrọọ wẹ, ta, ọ vbe na rrie ọghe police station. Dede vbe ẹgbẹ na, dede vbe ẹgbẹ na ọ ghi ye. Ma mẹ ka vbe ye ọguọ lakpa ni, ma ka ya bẹlẹ ọmwa ne station, ma kevbe rhie vbe yo. Ma mẹ wẹ, ọ gu wa na ọ vbe yi ma suẹn. Ma mẹ wẹ yeye. Ọ rhie emwi ne ọ diọn rre gha na. Ehe! Ẹ ma rua ọmọ ma ya. Wa wọ rẹ. A vbe kpọ ni. Ebo soja guan kan na. Iya! Ọ soja, ọ soja, a ti ma re nọ. Ọmwa ikọ ọmwa ne rre wu, ẹgbẹta ya si ghe police station nẹ. A ke do ru iyo yi. Ọ ghi ma na ke ne ma ye, abi na ke ni ma na. Iwu ima ni ke. Iwu ima ni ke gha yi iyo yi vbene ọ te vbe ta ẹse, iran tie owa obọ na obọ na. A ka gha ti, a ka ru cha. Ma ka wa rhie 150 ne uwa nian. Ma rhie 150 ne uwa nian. Na ya bẹlẹ ọtuẹn. Unu igho ma khian ghi miẹn vbe nene iyo yi. Uyi, uyi ọrre gha, wọ ọrre gha. Ẹ mọ ọrre gha tẹmwẹ. Ọtẹn ne obọ, ne obọ ya si ẹ. Ẹ no. A miẹn enu soja vbe. Enu soja hẹ kẹrẹ a miẹn, ẹ yo soja. Eba, ó yá guan kan na, ovbi soja. Iya. A miẹn enu soja vbe. Ẹ yo soja, soja. A miẹn enu soja vbe. Uwẹ vbe enu soja, ma vbe a ho. Imẹ khin tama uwẹ na nian wẹ. Eba, ihian. Ọ na sẹ ọghe igho ne ọ rrọọ, ẹgbẹ gha gu ẹgbẹ, evbare ne ọ rrọọ, ọ ghẹ kene ẹgbẹ ya re. Nene soja tọmọ nọ eri jọba na. Ẹ a khian guan mu kẹgbẹ, ọ i sa wọna. Ọ wẹ irẹn ne soja, ẹ rhie nene mi. Mẹ ghi ya. So, erriọ ghi wa nọ. So, iran wa fi eki kpe ivbi eta. So, baba ne ọ rre family ọghẹ. Because emwi igho ya pay school fees ọghe ima. Iyeke emwi igho ne ima vbe ya gie evbare, ọ ka ya attend ọghe family ọghẹe nẹ. Ya gbọn yi. Vbe ne uwẹ tie sila wa khian, ma yi do. Ee, I sẹ owa ẹre. Evba ni do vba ni iran wẹ EFCC do arrest ẹre. Huh? Iran wẹ 419. Iran wẹ property ghe ya kẹ ne ọ sẹ kẹ ne ọ ra nẹ te iran seize emwi. But itai, itai na wẹ, si yahoo yahoo a yi, ọ wẹ ẹvbo, si yahoo yahoo a yi, ẹvbo na wa rhie evbare ne ọ tọn na mu unu wẹ, ọ zin egbe nọ ko. Eh? Wẹ ẹbẹghe yan. Otọ lo vbe kẹkan. Unu mwẹ tama mwẹ wẹ, ẹdẹ ọkpa ke ẹdẹ ọkpa, ẹre a i sẹ yan. Eh? Iran rre wẹ ne iran sẹ wẹ. Wẹ, honestly, itu ni rre wa nẹ. Ọ wa vbe, ọ yan ya gualọ ebo. Vbe imẹ ke kpa vbe nọ, ọ mu egbe ọmọ ya vbe sẹ, mẹ vbe ne iran te iran vbe miẹn rhie ne uwẹ. Eh? Mo wẹ ne iran fi ukun mwẹ ne u yọ, na wẹ I ghe case ruẹ nẹ, ọ ma te rhie avbe sokpan ọ ma la ẹse, ọ sẹ ne iran ne wa ye emwi ne ọ ye na. Officer, wẹ ma understand. Guy, mẹ a miẹn igho, mẹ a ma treat erha. Yeah, ena hia ma ta na, a wẹ te u la ẹse, avbe hia wẹ ta na ni ma te circumstantial evidence. Avbe ebo sẹ ne iran u viẹ iran kugbe. A mu iran rrie competent court of law. Wẹ a make claims, iran lẹ. Vbene ọ yọn sẹ vbe egbe iran, a ma close down that hospital, the doctor miẹn certificate ne ọ ya winna. Ọ digbe rinmwian, wẹ agbọn hia ra mu sin. Wa wo okuokue, u ma la vberriọ. Anyway, anyhow, gberra nẹ ra. Right now, you are free, Arian. Azẹ ọhọ nẹ. Igho ne iran wẹ ne I do pay o. Te wa mianmian, ọ ma hasa yọ nẹ. Ọ ma clear your bills when I say, Ọ ma clear that. Ah, oh. Don't, sir. Go here, my dear. Where are you? Yes, don't, sir. Don't, sir. You clear bills. Onye. Uyi. Wa ye. Nya, a tama wẹ I rre sẹ. Emwi ọtẹn ni kherhe, emwi ọtẹn na wẹ u rre ra, ọ tama emwi ya fẹ usun. Wẹ sẹ wẹ. Wẹ sẹ. Don't. Okay, my dear. Wẹ sẹ. All right, cool, eh? Wẹ si ghẹ ma miẹn ya kpọnmwẹ wẹ, eke ne uwẹ na bu mẹ rre, ọ na eke ne isẹ na bọ zẹ la. The least expected. I mu ẹn ne ọ rre uwu eghan. Ọnii ne uwa miẹn wẹ. Osa wẹ sẹ. Ọ ma, vbene emwi ya ghi ye na, wa ru, wa i khian rẹ. Emwi unu wẹ, first thing first, ọ ghi ra nọ ni, I mu mortuary ni a bẹrẹ. Maybe bẹrẹ na, wa vbe do mu kua do ju ni tọre. Wa vbe wẹ kherhe, avbe wẹ ni kẹ na, a di ni kẹ, mọ kẹkẹ wẹ gbe na lọ. Ni wẹ yan otọ rre, because mẹ ya tama sẹ rọ wẹ, igho na zẹ mortuary every day by the same, but wẹ ya go 200, 300 every day. So I do calculate, na, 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 we accumulate, ọ go kherhe. I just want rally round, go, go, ni a mu, mu evbare. Then maybe by then, just Rhunmwuda, owa na kugbe ye. Epa dọmọ. Ee, Juliet. Ọtọ Owuyi. Sonia, e baba gha rrie obọ ba ẹre, ọ ghi do sẹ, odẹ ghi do kie ne ọmọ ni. Iye. Ẹmwata nọ, emwi ne ọ khẹke ne u ru nọ, sokpan u gha need any assistance, emwi ne a ya ta. Inu ri ni dugbo mwẹ. Ẹ ti fe gbe o. Social assistant ya, ọ wẹ na wẹ u na, ọ sẹ. Mọ who dey ask a question, so. La mọ ni fua, u gha need any assistance, go ahead. Oyster, oye, oye, see, oye. Landlord of the hotel. Landlord? Already you come. What? No, ya kiwe. Wa ya ka ye. So, wa mu na bi oko wa na wi ti wẹ. Rhunmwuda ọna, a ghi gha yin ise, a ghi gha ru emwi ne ọ maa, ye mọ otọ. Okiekie gha rre, emwi ne ọ maa ne uwẹ ru, ẹ i mọ khian rrie ẹre, u gha kpa nẹ. Rhunmwuda ọna, e Baba vbe iye, wa gie aro mwẹ. Iwinna tama wẹ, erha te la owa mwẹ na, uki eva kan rhie mẹ, rhunmwuda emwi ne ọ gha sunu, erha miẹn ẹre. Ẹ ye na nian, uki eva ni gberra nẹ. Sokpan, ẹ i rhunmwuda ọnii, ẹ i rhunmwuda ọnii mẹ ye na o. Uwẹ ne ọ gha viọ viọ na, ẹ i re ẹmwẹ na ye owa, emwi ne ọ sunu sunu nẹ, irẹn ọghe vbe ye school kherhe. Wa ladian ne u ya gualọ iwinna. Ladian ne u ya gualọ iwinna. Wa miẹn iwinna ba nian, u mu 20 gie na, u mu ya house. Wa lọ miẹn iwinna nian, u viọ iran ye school. Ẹ ladian nẹ nian, egbe do khu wẹ. Ma ọ, ẹ viẹ, a miẹn ne ọ ye obọ nọ ma. Ọmọ nian, vbe ọghe oghogha ne ọ rrọọ. Ya ye uwe, one year, ya nuẹn. Ya mẹ. Ọba, wẹ si, wẹ si. Wẹ si, wẹ si, wẹ si. Ya nuẹn. Viẹ ma, viẹ. Imẹ ọkpa vbe ẹvbo na. Vbe te vbe ẹvbo na, vbe ẹvbo na, vbe ẹvbo na. Ọ sẹ na ya rhie evbare. Ẹ guẹ ya wẹ ne ọ gha o. Ma, vbene erha gha ye danmwẹ, ọ si. Wẹ si, Aba. Wẹ si. Wẹ si. Wẹ si. Rhunmwuda ọna, a ghi gha yin ise, a ghi gha ru emwi ne ọ maa, ye mọ otọ. Okiekie gha rre, emwi ne ọ maa ne uwẹ ru. Come, brother. I mu egbe school nẹ. I vbe lele evbare fo nẹ, wa wẹ ne u tobọ wẹ ya ru evbare nẹ. Ya gu wẹ yan vbe school. Bros, bros. Tony. Wẹ ẹ mọ kori. Ẹ wa na wa ike ni a di wa ma mi wẹ a si wẹ na mi. Bros, this time mẹ ke kpa nọ nẹ. Na de vbe roommate mẹ. Ọ vbe rre nian o. Ẹ wẹ school ma ya na ya mẹ rrie school ọkpa ni a wọrẹ for bypass. So ya wẹ school ni mama, ya ni mẹ rrie. So school ma ka yo ni principal ni down. Mẹ ni aro ma. Ọyẹn mẹ rhie ighe igho ne uwa ne uwa ya rẹn. Uwa na ma uwa vbe ẹnu dia rrie, ọ ma tama. Ma ya surprise. Ma ya surprise wẹ. Ọ ma, ọ ghi nọ ta, wa ma ye mu. Anyway, I'm short of words. All right, take care. See ya. Owa na kugbe ye, ẹ ghi dun na, ẹ ghi ma la ota o. Ugbẹn eso nian, e baba gha rrie obọ ba ẹre. Ewo, avbe ọtẹn mwẹ ne gie khama mwẹ wẹ, u ru igho ne ya rẹn. Oh. By my own calculation, igho ne u rhie ye kẹ ne a ma tama mwẹ ne a vbe tie na, ke ni sunu ọ tie avbe igho ne u wa gu wa rhie obọ na mẹ. Uyi, okpia ni wẹ mu ẹ u ye ni. Irẹn wẹ, ẹmwẹ ọmọ ọ gha koko mwẹ, ẹ na lele okpia vbe zẹvbe erha mwẹ igho, ọ ghi khian rhie mwẹ, ẹvbo okhuo khian yin. Sokpan, I ma rẹn te ọ wa deceive. Emwi rhirhi unu, egbe mwẹ i wẹ na, rhunmwuda, okpia ni wẹ wẹ, ẹ u ye khin, wẹ wẹ wẹ. Uwẹ ghi, direct ya nẹ emwi na wẹ, te imẹ a rhie wẹ. Ya dobọ vbe try vberriọ, ọ ma de. Serious. Ka ẹse emwi na understand. Ighẹ ne uwẹ na, you know, olobẹlẹ, olobẹrẹ, you know. Say it. Ọ ma de. Uyi, will you marry me? Tae vbe do. Uyi, iyo nọ ada. Ada. Wẹ mẹ wẹ, iyobọ wẹ ye ru mẹ kẹ ni a dee. Mẹ ma na di wẹ. Honey, oi. Ya mẹ a ba mo. Ya fẹ ke. Ali ra mo sẹ. Mo sẹ. Wẹ sẹ. Dọmọ sa. Ee, mẹ. Dọmọ sa. Dọmọ. Dọmọ. Daddy. Okpia ne tama wẹ vbe ya ọmọ na. Eni Uyi. Uyi, kira mẹ na. Dọmọ sa. Tota. Ẹbokhian. Dọmọ sa. Wẹ wẹ na khin. Ọ khin na miẹn egbe sa yọ. Mọ Chief Edekuma Agbọndiẹn, emọ ni lẹda. Wa khin. Ovbi a wẹ khin. Uyi, agbọn kọkọ wu gbe. Wu gbe wẹ khin. Ọ na wu nẹ? But I na finish school now, e vbe gualọ emwi na, wẹ so many application letters. Hoping we have it. Epa, ọ te ẹmwata ọkpa ni te oni nọ rẹ. Epa, ẹkue o. Ọ mwẹ owa ọkpa vbe number 24, Uwadia Street off Legema. Owa ni ọ wẹ nọ. Okhuo ọkpa ni gbe ma khọ ne zuọ zuọ, ọ kpe mwẹ gha die owa, die owa, die owa ni a kọmọ igho obọ rẹ. Ọ ma mẹ wẹ ya sa, owa ẹre na gbe, owa ẹre na gbe. Mẹ ọ yan ẹ. Mẹ ọ yan ẹ, mẹ ọ yan ẹ. Okhuo ne gbe ma khọ. Epa, iye mẹ, ẹ wẹ gbogbo. A keghi ma mwẹ emwi sẹ vberriọ wẹẹ, ne I gha tie ẹbọ ne eniwanrẹn, kevbe wẹẹ ẹre ọnii ya mwẹ rre. Wẹ wo ira, do gualọ ọdọ ma rẹn, ọ vbe ra. Ma rẹn wẹẹ isu ọ ra. Ẹ o, Ọni, ọmọ mẹ, Ọni, Ọni, Ọni. Baba, Baba, where is he? Baba, where is he? Where is he? Yes, he was there. Honey! Oyi! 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 Wẹ diguẹ ba na. Imẹ wẹ wa diguẹ, wa do, by the way. Awẹ mọmọ mẹ. Lahọ vbe okhuo. Ẹ ye okhuo ne erha mwẹ ru ya punish mwẹ. Lahọ, I ma kpa vbọ. Ne I yabọ wẹ. Ah! I yabọ wẹ nẹ. I yabọ wẹ nẹ. Oh, oh. I na yabọ wẹ. Iye mwẹ ne ọ wu, ọ wu gbe rriẹrria. I gha yabọ wẹ, erha mwẹ ne ọ wu, out of frustration, I gha miẹn owa, ọ na de imoto, ọ wu, ọ wa wu gbe rriẹrria. Ma wu, erha ne ima to si ni, ima ri fi kpẹdẹ, go and meet your father. Wa ni wẹ emwi dan, wa i yere, eke ne uwẹ ma sẹ, ovbuẹ gha sẹ evba. Rhunmwuda ọna, a ghi gha yin ise, a ghi gha ru emwi ne ọ maa, ye mọ otọ. Okiekie gha rre, emwi ne ọ maa ne uwẹ ru, ẹ i mọ khian rrie ẹre, u gha kpa nẹ. Rhunmwuda ọna, e Baba. Ẹhẹn. Wẹ ne mẹ gualọ vbọ na. Ọna e bi, bi ọ e balance. Ẹhẹn. Five, five, five. Ee, ọna mẹ ya sa gba. Ẹhẹn. Ogun gbo ya lawyer. Isago gbo ya lawyer. Mẹ wẹ gha mu wa. Mẹ vbe ye school kherhe. Te wa ye school rẹ, ẹ no wẹ mẹ ni mẹ yo wa. Ogun a gbo, ẹ wa gbo, ẹ wa gbo. Ọna mẹ ya sa fo. Ọna mẹ gualọ vbọ na. Ẹhẹn. Ogun a gbo, a gbo. Baba. Baba, I really do well. Ẹ i guan. Baba, la wo, la wo wa. Ebo wa ne u miẹn uyi, evbibiẹ uyi, I ho ne u rhie mẹ, ne I ya rhie gie. Ne ọ miẹn ke na rhie mẹ, sẹ vbe okhuo ne ọ khian yin sota. La wo, baba, la wo. La wo. Baba. Baba. Baba, wẹ gu guan. Baba, wẹ vbe okpọmọ kpa ẹre I fi wẹ re. La wo, baba, la wo. Baba. Baba, ma na rhie nene ebe mẹ ne I ya rhie gie, I ya rhie ukoro, I ya gbe egbe mwẹ wa. Wa wu ẹ wo wu. Dọmọdọmọ na ru ọmọ kọmọ ne ọ rhirhi wu ẹ, emwi dade dade wẹ, u ma rhie emwi mwẹ. Rhie emwi mwẹ ye, u te te vbe gbe aro do okpia ma kan mẹ. Ọhọn yu yẹn okpia, ọ kan mwẹ wẹ. Baba mẹ, baba mẹ ne ọ ru wẹ. Ah, baba. Ẹ na mẹ wa ẹ kọ wẹ bi. Ẹ kọ wẹ bi wa ẹ bi, baba. Ọmọ, a ye ebomi yan wa, a ye ebomi yan wa, a ye ebomi yan wa. Wẹ i wu nẹ, ya mi obi yan nẹ nu wa. A ye ebomi yan wa. Imẹ nu ya o. Kẹ, baba ni wa ta wa, wa mu ẹvbo rẹ, wa wu ghi mọmọ. Wu ghi mọmọ. Usẹ wa wu, usẹ wa wu. Eni mẹ ma ri mọtọ. Ita ite da ino te wọ wa ẹ, ma kẹmẹ tẹ, ya u yọ tọ wa ri ọmọ, ri ọmọ, ri ọmọ, wọ ẹ. Ita ite da ino te wọ, I don't care to know. Ovbuẹ gha sẹ evba, rhunmwuda ọna, a ghi gha yin sẹ. Bros. A ghi gha wẹ emwi ne ọ ma ye mọ otọ. Okiekie gha rre, emwi ne ọ ma ne uwẹ ru, ẹ i mọ khian rrie ẹre, u gha kpa nẹ. Rhunmwuda ọna, e Baba vbe iye, wa gie aro emwi ẹse, wa gie aro emwi ẹse o, a ma rẹn ẹdẹ na khuẹ iye. Izozo, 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 ẹ i ma nọ miẹn ọmwa o. Salary 150. Official car. Brother. Iran ni gha lẹta khian vbe rhie na. Lẹta wo? Sunu, wa ya wẹ gie. Hey. Oh my God! Nighe, nighe, nighe. Nighe. Ma fe nẹ o, ma fe nẹ. Nọkpọlọ sẹ mọ wa hie. Nọkpọlọ sẹ o, ẹ ma rhie brother. Brother. Bọgha. Ẹ rhọkpa. Ba vbe ya ru ẹdẹ vbene baba vbe iye vbe ya rrọọ nọ nẹ. Listen. Juliet, oh. Oh. Listen, listen. Iwinna na ni miẹn na, ọ ghi ma ya ẹre. So, a ba kpa vbe ne ọ si ẹre ya na so. Listen. Jeff! Tunu wọ ha vbe si Nigeria. Ọni wọ wo? 700. Ẹhẹn. Lọ 500 ọghe agbẹn ma. Ọ rhie nẹ. A dọ kọkọkọ ma gbe vbe akota na. Erriọ nọ, new life. Erriọ wa na wa celebrate, erriọ wa. Izozo, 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 ẹi ma ne ovbi ọmwa o. Izozo, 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 ẹi ma ne ovbi ọmwa o. E baba vbe iye, ọmọ gha ye owa ebe fo nẹ, a ghi mudia nẹ, ne ọ ya miẹn iwinna. Ọ ma khẹke ne a gha ta egiẹ, ne a gha sua ẹre, ena rhọkpa i ghi ma o. Egbe uyinmwẹ na, ọ ya ọmọ zẹ eveva, egbe uyinmwẹ na, ena rhọkpa i ghi ma. Wẹ ne iye ne ọ biẹ ọmọ, wẹ vbe ọmọ gha ru emwi, ọ khẹke ne u tama baba.